Siku hi rona ri ra namuntlha se hi fikile la kaya a hi nga endli swo tala kusuka laha hi ta khongela loko hi ta ku khongela hi ta xuta street ya a graveyard hi ta fika hi tirha ntirho wa le loko hi suka a graveyard hi ta vuya akerekeni hi laha hi nga ta hetelela kona se sweswiwani va ta hi leader lava va hi byelaka kusuka sweswi va endla yini then hi ta khongela mfundhisi mi ta hi khongelela loko lava va hi hlamuserile ku sweswi hi endla yini. Xikwembu xa hina Xikwembu lexo lulama hi minkarhi hinkwayo ni nkarhi wa lowu wa ha ri Xikwembu Papa hosi ya tintswalo ha ha suka n'wini wa matimba ni masalela ya makwerhu tatana n'wini wa matimba hinkwawo hi ri Xikwembu hi rhangele u ya mahlweni hosi ya matimba u hi tiyisa u hi chavelela hikuva ku chaveleriwa hi wena hi swona swi endlaka leswaku hi kota ku tirha ntirho lowu Xikwembu hi ndlela leyi faneleke. Xikwembu xa mina ha pfumela ku ri erendweni leri loko hi famba na wena hinkwaswo ta tshamiseka. Tintswalo ta wena Xikwembu, vunene bya wena hosi ya matimba hinkwawo, ku hlangana ni moya lowo kwetsima a swi hi rhangele mahlweni ku konda hi ya fika swirhapeni hi vito ra Yesu Kreste. Amen. We will not ring to Nisa. Sorry. Teka nkarhi lowu mi mi xeweta evitweni ra matimba ra Yesu Kreste, amen. Hi fikile haleni esirhembeni laha hi lavaka ku byala nsalelo. Na teka nkarhi lowu no wu nyiketa aka mfundhisi GM Chauke va tirha ntirho lowu hi teleke wona. Avuxeni, vito ra matimba ra Yesu Kreste, amen. Amen. Handle ka ku hete nkarhi wa kombela mfundhisi Baloyi va Vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta, hi ta hlaya rito ro koma swinene eka buku ya Vakorinto vo sungula, chapter number 15, hi hlaya verse 43 and 44 ntsena. Ta hlaya tindzimana tetimbirhi ntsena. It is sown in disorder, it is raised in glory. It is sown in weakness, it is raised in power. It is sown in nature. It is sown a natural body. It is raised a spiritual body. There is a natural body and there is a spiritual body. Hi marito lama mufambisi va ve va boxile ku hi tele ku ta byala masalela. Nchumu lowu byariwaka swi le rivaleni leswaku wa mila, wa pfuka, wu va na vutomi lebyintshwa. Miri wa makwerhu, miri wa papa wa hina lowu etleleke eka bokisi leri hi ri vonaka namuntlha wu fike ka xiyimo lexi xi nga xiyimo xa tingana, xi nga xiyimo lexi solekaka, xi nga amukelekiki. Kambe miri lowu wu ta pfuka wu ri na matimba lamantshwa. Wu fambile wu ri lowu tsaneke, kambe wu ta pfuka wu ri na matimba lamantshwa. Ku tshemba loko hi nga na kona. Xin'wana lexi hi xi tivaka, hi hambele miri leyi nga ya nyama. Ku na miri lowu nga ta va kona, wu nga miri wa moya. Hi lowu miri lowu namuntlha hi nga langutana na wona, wu nga ta ambariwa hi miri lowu namuntlha wu nga laha. Vamakwerhu, a hi swi tiveni ku ri vutomi bya hina la misaveni a byi heleli kona la. Hi ri karhi hi swi tiva ku ri hinkwaswo leswi hi humelelaka la misaveni swi na makumu. Hambi ri ri rifu hi roxe. Loko hi hlaya mahlweni kwala ka buku leyi ni nga yi vula, ku fikiwa laha ku vuriwaka leswaku wena rifu ndombo wa wena wu kwihi, hi ku komba leswaku swi ta hela. Swi le ku hi xaniseni kambe swi ta hela. Nchumu lowu helaka a hi swi twisiseni leswaku wu va wu nga ha ri na matimba, na rifu leri namuntlha ri kayakayisaka misava a ri nga ha vi na matimba. Loko va ha ta enhlisa masalela ya makwerhu, ta kombela va ri karhi va tlanga risimu leri va nga ta va hlawule rona. Loko va ri enhlisile, na va tirhaka na va ndyangu ku ya hi leswi va nga ta va lulamise xiswona, va ta ta ekusuhi va endla leswi va fanele ku endla swona. Xikwembu xi hi katekisa. Va ta va ri karhi va teka nkarhi lowu hi swi endla. Kombela lava va nga na swiluva va swi chela eka yindlu. Ti le kwihi? Lava nga na tifoxa lava ti tshunetela hi ku ti chela ta kota ku nyika. Ku na bara timbirhi muzi ma. Xa leswaku loko hi suka la hi ya ekerekeni ya Full Gospel hi laha program ya hina hi nga ta yi khoma kona. Ta kombela mfundhisi va tlhela va hi khongelela. A hi tshipeni hi vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta. Yehovha hi rhandza ku hi khensa ku va mi hi kotisile eka ntirho hinkwawo lowu ka wona. Hi vito ra Yesu loko swa ha famba hi tlhelela kerekeni ku yisa ntirho mahlweni. Moya Kwetsima famba na hina hi hlayise hi vuyele loko nda fika hi hlayisekile evitweni ra Yesu la hanyaka. Amen. Naso Nijim Bandari. To celebrate and honor the life well lived. Hi ta va na ti-memories hi ku ya hi vutomi lebyi byi hanyeke, hi va hi teka nkarhi lowu ku va hi chavelelana. Hi lava ku kombela hi nge se sungula swo tala, Kensino West ya Bishop Mtileni, kombela va ta hi khongelela loko hi ri kona hi le makerekeni. Bishop. A hi khongeleni. Jehovha Xikwembu xa hina, Xikwembu lexi xi kunguhataka xi xoxe, Xikwembu lexi endlaka ti-mysteries, Xikwembu lexi xi endlaka leswi minkarhi yo tala miehleketo ya hina yi nga swi twisisiki. Hi ta mahlweni ka wena sweswi, hi hlengeletanile la, already se va hi hlamuserile leswaku hi tele yini. Xikwembu hi ta ku ta kombela ku leswi u nga swi vula ka Pisalema 23, wena u horisa moya, u hanyisa moya, horisa moya, u hanyisa moya. Xikwembu xa mina a hi se tshama hi ku kombela u nga hi endleli, hi kombela minkarhi hinkwayo u hi endlela. Hina Xikwembu hi ta ka wena hi ta ku kombela hi ku hina hi vanhu va wena. Xikwembu u hi endla ku tanihi vanhu va wena hi kota ku twisisa leswi nga twisisekiki. Tatana wa ku rhula a khongela sweswi. Program leyi hi veka ka wena Xikwembu, a khongela hi kombela un'wana na un'wana la nga ta wena Xikwembu, mu nyike matimba ya ku vula leswi va fanelaka ku swona ntsena. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, Tatana wa tilo a khongela ku moya wa wena lowo kwetsima a wu tate ndhawu leyi. Hi alela miringo yin'wana na yin'wana ya lowo biha, hi alela makungu yan'wana na yan'wana yo biha, hi alela miehleketo yin'wana na yin'wana ya lowo biha. Hi n'wi byela straight leswaku this is a holy ground, it's a holy place. Xikwembu xa mina na ku khensa, u ni twile ni n'wana wa wena, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Tiko ra Xikwembu ri kona, a ri voniwanga hi mahlo, kambe timbilu ta basa. Hi ta ri vona, ta ri dzunisa. Hi langutisa eka program leyi nga na yona. I understand van'wana va hina hi nga va nga yi khomanga. Ku pfuna hi ku endlile haleni, hi ta va 92 ku vika nkosi Mr J Bungele, 3 ku hlaya matimu Mr D Q Makhuvele, 4 rito hi vamakwavo Mr R E Maluleke, Mrs L D Vukeya, 5 rito hi vana, 6 rito hi nghamu, reading of the message, Mrs T P Mabaso, 7 rito hi vatukulu, message by Miss N X Makhuvele, 8 rito hi vandyangu, Pastor M K Makhuvele, 9 rito hi Bakwena clan, Mr M S Makhuvele, 10 rito hi vakokwani, Kokwani Betty Ngonyama, 11 rito hi Ndhambi family, 12 Xiphato Mr J Mashaba, Item 14 a hi deleteni, a hi suleni, hi nga va na yona. 14 rito hi va civic, 15 rito hi va vukosi, 16 muyimeri wa kereke Tatana Xirinda, 17 rito ra Xikwembu Mfundhisi Bishop GM Chauke, 18 rito ro khensa na switiviso Mrs SP Makhuvele, 19 ku pfala hi xikhongelo Mfundhisi GM Chauke. Eka ndyangu wa makwenu ni maxaka ya n'wina, eka ndyangu wa Ndhambi ni maxaka ya n'wina, Bishop Gileni, Bishop Chauke GM, Bishop Mashamba, and then Mfundhisi Baloyi ni kereke. All right, ni kereke ya n'wina ya la kaya. Eka Mfundhisi Khosa TA, eka Bishop Mhlanga, vakhanyi va nhlonge na mi xeweta evitweni ra Yesu Kreste. Amen. Hi nga se sungula ni lava ku kombela leswi landzelaka. One, we need to understand we don't have all the time. Hina hi ta ka hi ta vulavula, let's have that at the back of our minds. A hi na nkarhi hinkwawo hambe. Two, hi lava ku kombela leswaku ti-cellphones ta hina a ti vi ka hi silent mode. Sweswi ni nga ku vulavuleni, n'wina mi nga na cellphones, na kombela mi yi langutisa. Let it be on a silent mode. Loko swi nga bohi va on, you may even turn it off. Ta yi pfula ka nkarhi lowu wu nga heteki mbilu. Hi na ti-toilets le handle. I want to hope loko ntumbuluko yi vitana hi nga swi vona ku hi nghena kwini kona leyi nga kona. La eka item 18 va tsale Mrs. There has been a correction leyi nga endliwa a ni karhi ni vutisa i Mr. SP Makhuvele. The program is as is. A ku na leswi swin'wana swi nga cinciwa. Loko va na swin'wana leswi nga lavaka ku swi cinciwa, ta kombela leswaku mi vona va njhani. Sweswi ke ni navela leswaku hi khuluka na program leyi. Loko va ri karhi va yimbelela, let's join and sing. Let us change the atmosphere. Hi ve na atmosphere ya ku rila loko hi ri a swirhapeni. But I want us to change that one and we be in a celebratory mode and celebrate the life. Hi ta teka item 2 and 3, va ri karhi va ta va kombela va ta xikan'we, va ta yima swin'we haleno, va heta ku veka nkosi, then ku va na ku hlaya matiko. A hi yimbeleleni. We've got the mic here leyi yi nga aka xitendana. Hi kombela leswaku hi tirhisa yona, hosi yi katekisa. Oh, Nkosi wa Papa Makhuvele. Xo sungula ni ta rhandza ku xeweta va vukosi bya ka Mulamula, ni xeweta na vafundhisi lava hi nga na vona la xikarhi ka hina, ni xeweta va ndyangu wa ka Makhuvele, ni xeweta na maxaka, ni xeweta vanghana, ni xeweta na vaaka na vakhandziyi va nhlonge hi ku angarhela. Lava nga heta ku vona papa loko va twi ku ka Makwena hi weriwe hi papa ra ntima, ku na swivutiso swo tala leswi va nga ti vutisa swona. Ka nkarhi wa sweswi ni yimile ku ri ni va hlamula. A ku ri ti 15 ta February, a ku ri Mvhuna. Ni mi ti fonela papa. Xikongomelo a ku ri ku va pfuxela, hi ku mina na vona a hi tolovele ku ri vhiki a ri heli hi nga vulavula hi foni. Loko ni kha ni vulavula na vona fonini, ivi ni va vutisaka loko ka vona rito ra n'wina a ni ri tivisi swona, mo ka mi nga pfukangi na? Va ku heyi mntwana a ni pfukangi, loko ni ringeta ku dya i swakudya swihi, ni na masiku mambirhi a ni le swakudya swihi a ni le ku dyeni. Ivi loko hayi loko ni chayisa entirhweni hi tata hi ta mbona. Hayi hi wa vumbirhi loko ni chayisa na nghamu ya mina hi ku hi famba hi ya a Midrand la papa a va tshama kona. Ha loko hi fika hayi hi kume leswaku xiyimo a xi tshamisekanga. Ni ku ka papa a mi voni dokodela na? Va ku e ka doctor ni yile hi wa vutlhanu a ku ti 12. Va ku ha u nyikile na treatment ni le ku yi tirhiseni mara a ku na ku cinca. Ivi loko ka vona a ni kombela ku ri mundzuku ku nga wa vunharhu hi mi yisa ka doctor. Ivi va ku hayi no swi lunghile mntwana. Ivi ni kombela mhani lava ka hina loko a ni hleketa ku hi yima swilo hinkwaswo hi teka mukhalabye hi va yisa ka dokodela. Hayi hi pfukile hi ya Midrand. Loko hi fika hi va teka papa va ku a ni tsakela ku mi yisa Fourways ka doctor wa mina. Loko ha ku na problem hi va teka hi va yisa Fourways. Doctor a fika a va cheka. Doctor lexi a nga xi vulavulaka hina u te papa va lava swi ta va kahle papa va admitiwa, mo fanele papa va yisa xibedhlele. Ivi ni ku ka mhani va ka Bungela ni ku hayi no a yini a Castenhof. A hi fambile Castenhof hi fika papa va cheka. Ivi dokodela ku laha ku na problem ya mibedo, a ku na mibedo. Leswi vulaka ku ri ni ta va zamela xibedhlele xin'wana na xin'wana lexi nga kona kwala kusuhani laha hi nga ta kota ku va hi va kumela mibedo. Loko hayi naswona swi lunghile. Swi vuyi swi hi tekela siku hinkwaro. Hi se hi ta pfuneka a Joburg Jail. Se a ri xiyimo ri kha ri xela wa vumune, ivi va va admita a Joburg Jail. Hayi hi wa vutlhanu va hi fonerile va ku hayi no swa ka swa antswa. Na ntshikelelo lowu a wu hlupha wu endla ku ri ni nga hatli se u ehlile. Loko hayi swona na khensa papa. Hi Mugqivela ni vuyile ya xibedhlele. Loko papa ntsongo la Belgium va fonile va kombela ku ri hi ya teka tifoni ta vona, loko a ti va phazamisa va nga koti ku wisa. Hayi loko fika ni fike ni teka tifoni va ni sayinisa ni famba. Ivi na madyambu mhani lava ka hina va ku no tifoni letiwani a ti ri bekini ya tona, a ni kombela ku hi tlhelela hi ya teka beke ya tifoni leti. Loko a ku na problem a hi fambeni. Hayi ni fika xibedhlele ni nghena ni vula ku na xihoxonyana xi nga endleka, a hi kombela bege leyi a yi khome tifoni leti. Hi loko va sister va ku papa Makhuvele a hi kombela bege, va ku bege yi laviwa hi mani? Ku bege leyi ya mina. Va ku hayi yi laviwa hi n'wana wa mina njhani? Va ku hayi a ti ta n'wi vona. tshineriwi va ku e hi yena. Lexi marito lama mo hetelela ni nga vulavula na mhana na papa va ni vutisa ku ri tifoni ta mina ti kwihi, loko a tifoni ni tekile ti na hina. So sweswiwani a hi lava bag na yona bag, swi kahle ku ri hi kota ku va hi hoxa ka yona tifoni leti. Va ku hayi, na khensa. Va ku ka mina u ta ni vona rini? Loko a ni tata mundzuku, va ku ni kombela ku u khomela Madleke na Juice. Loko hayi, hi ta endla tano papa. Va yimisa voko, na mina ni yimisa voko. Va ku no, hi swona, u famba kahle. Loko na khensa papa, ta tatana ta ni vona mundzuku. Hayi, hi ku hi tshama masiku mo ringana manharhu, ka siku ra vumune ni kuma call kusukela aka papa Giyani. Va ku heyi mntwana, mavabyi ma hina ma hi tsanile, mukhalabye va ha ri kona. Ni vi ni swi amukela ku ri Xikwembu xi endla swilo hi ndlela ya xona, Xikwembu xi endla swilo hi tipulani ta xona. Na khensa, inkomu mufambisi. Mufambisi wa ntirho xikan'we na ku mi xeweta vanhu hinkwavo lava nga laha hi ku ya hi swilo swa vona swa ku hambanahambana. Mina hi mina Dzunisani Makuvele, ni yimele ku hlaya marito matimu ya makwenu Hasani Samuel Makhuvele. Vuxaka Hasani Samuel Makhuvele va velekiwile hi siku ra ti 3 ta October 1951 eXifuranani eVenda. A va ri mativula eka vana va nkombo va manana Khubana Leti na tatana Mugiyu Magezi July Makhuvele. Vamakwavo wa vona ku nga Kenneth, Winnie, Salfina, Rose loyi a hi siyeke, Patrick na ribotsa ra N'wamakasela Zestisi. Tatana VHS Makhuvele va sungurile tidyondzo ta vona eprimary eDzwerani kusukela eka sub A ku fikela eka standard 6 hi lembe ra 1961 ku fika 1968, laha va nga pasa standard 6 hi first class. Va yisile tidyondzo ta vona emahlweni eNdlovu Secondary School, laha va nga sungula form 1 ku fika eka form 3, leyi namuntlha yi nga grade 8 to grade 10. Hi malembe ya 1969 ku fika ka 1971 va vile vona machudeni yo sungula eGiyani High ku dyondza form 4 na form 5, grade 11 na grade 12 hi 1972 na 1973. Va pasile hi second class. Milorho ya vona a ku ri ku dyondzela vudokodela, naswona a va rhandza vuyimbeleri swinene. Hi ku ya hi swiyimo swa minkarhi yaliya, a swi nga olovi kahle ku yisa tidyondzo mahlweni. A va vangiwa nkateko ku yisa tidyondzo teto ta vudokodela emahlweni. Eku heleni ka lembe ra 1973 va xambirile eJoni. Va sungurile ku tirha eka Dieter Gustav Lambecker hi lembe ra 1974, leyi vito ra khampani a yi vuriwa Lambeckers Transport. Yona a yi tirha ku tleketlela tinhundzu ti yisiwa kwala matikoxikaya na matiko ya le handle, va Namibia, va DRC na man'wana na man'wana. Va tirhile tanihi offloader, laha va tirha ku layichulula tinhundzu. Hikuva a va dyondzekile hi ku ya hi dyondzo ya minkarhi liya, va tlakusiwile ku va clerk, kusuka kona va ya operational manager, laha a va tirha hi tifoni tinharhu etafuleni, van'wani va hina na yin'we hava. Lambecker a va tivisa eka Majarimani kuloni tanihi his brown eyed man, hi ku a va rhandza swinene. Va fambile na matiko ya Europe hi 1988, 1989 ku nga Australia, Italy, France, Germany, Netherlands, Czechoslovakia Republic, Switzerland na yan'wana. A va vulavula ririmi ra Xijarimani va nga tivi malumu. A va tlharihile swinene loko mi va tiva va gwena sweswo mi nge kaneti. Hi lembe ra 1990 khampani yi vile yi pfariwa, kutani va tisungulela khampani ya vona leyi nga Semrula Transport Brokers na Miss K. Hi lembe ra 2000 loko tikhampani to tala ti tlhelela eEurope, va yile va ya sungula ku tirha eka National Heavy Haulage leyi fambisiwaka hi Kevin Sol, a Jewish man loyi a ri muxavi eka Lambeka. Va hundzile emisaveni va ri karhi va tirha kona. Va tekanile na sasa vona Constance Ndhambi, laha va nga katekisiwa hi vana va ntlhanu, majaha yambirhi na vanhwanyana manharhu, ku nga Rhulani, Tsakani, Tiyiselani, Hlukani na Makhanani, na vatukulu ku nga Angel, Rifuwo, Khani, Vukona na Lunghile, hinkwavo lava va siyaka endzhaku. Etlela hi ku rhula Mokwena, etlela hi ku rhula mhunti ya mona. Mhlanga wethu, mhlanga wethu, inkomu. Amen. Mkhulu a swi vurisa sweswo, a va ri na swihlawulekisi swo tala. Loko mi vonela ka program na vona ka program va swi vona ku swo tala leswi a ni ta vulavula hi swoho hi leswi mkhulu ni va tivisaka xiswona. Xin'wana xihlawulekisi lexi xi tivaka mkhulu a va nga ri na makatla. Mi swi voni ka program va fambe tindhawu to tala, mara a va nga bombiseli munhu hi swilo swoleswo. Mkhulu a ku ri munhu un'wana wo ka a nga lavi ku tweriwa vusiwana, a va nga nyenyeli. Xefe leyi a va ri na yona a va ta yi siya kwala ka Mulamula, va teka vana va voho va famba hi milenge va ya ka Xigamani, va tlhela va vuya hi milenge. Hayi va yi nga ri na petrol, a yi ri na petrol, swi vula ku a va nga nyenyeli. Mkhulu va swi tiva ku tlela emovheni, va pfuka va ya ntirhweni va ri karhi va tlela emovheni. So that's why mkhulu a va nga soli munhu kumbe ku blame munhu hi minkarhi yaliya. That's why mkhulu a va nga nyenyeli. Ni pfumeleleni ku vula ku ri na swi tiva ka ni vula ku i mani, mara n'wina program a swi voni ku i mani. A ka Makuvele a ku ri na mhani leti lava a va ri na awari va vumbirhi endyangwini wa ka Nghonyana. So ku vula leswiwani ni lava ku vula ku ri a ku ri na mhani hulu leya ku va mhani leti. Ku va mhana mina Esther lava ni welaka ka vona. Ku va ti-twins ta ka Nghonyama ku nga Violet na Betty. So aka Makhuvele ka papa July a ku ri mhani leti, ku ri mhani Leya, ku ri mhani Maria, ni yimela vamakwavo. So vula leswiwani ni vula ka vamakwavo lava hinkwavo a va hi rhandza hinkwenu. A ku ta va ku nga ri na la ta ku yo kumbe ku vavisiwa mkhulu va nga n'wi tshineleli. A ku ta ku na loko ku tsaka a wu ta vona mkhulu a va ta va ta humelela na wena. So loko vamakwerhu hinkwenu vo suka ka leswi mkhulu a va ri xiswona eka hina kumbe leswi va hi endlela swona swi tele ngopfu, a ku ta vulavula hina vamakwerhu ntsena ri ze ri ya pela. Mara ni nge ni vulavula hi side ra mina. 1987 loko hi ri na xitirayiki ka railway, mkhulu va ve va ya ka mhani va ku makwenu a mi rhumela mali muni, a va tsakela ku ri hambiloko hi ri xitirayikini muti wa mina wu fanele wu hlayiseka ku ya emahlweni. A ku ri mkhulu yaloye. Loko mina ni ri Joni, mkhulu a va nga vileli ku va wisa ka tindlela ta ku teka, va teka va fambisa tindhawu hinkwato. A va tiva ngopfu, va vulavule ku tlharihana hinkwaswo, mi swi twile. A va tiva Joni hinkwayo, va byela ku lava ku endleka yini, na ku humelela yini, na swin'wana na swin'wana. So ni tive Joni hinkulu. Nkarhi lowu nga hela a swi nga olovi ku hina va nhlonge ya mina hi dya ti-restaurant, mara mkhulu a va ri ka ti-middle class lero mi dyondze ku dya a restaurant hi mhaka vona. A hi xava a fastereni kumbe kun'wana. So ni vula ku mkhulu swi tele leswi ni nga swi vulavulaku hi mkhulu. Loko namuntlha ni yime te tani, mkhulu mhani a va ku i mulungu wa vona kumbe xiputsu kumbe gentleman. Loko fika ndlwini ya vona a wu vona swo hambana, a wu vona leswi swi a va ri na tihlo mkhulu, a wu vona swo hambana leswi swa van'wana. That's why ku loko ni nga vulavula hi mkhulu swi tele ngopfu. Mara lexi ni xi rhandzaka loko mkhulu va byela ku buku mfo n'wana mhani ni pfarile, a va ku va pfarile. Loko va ringeta munhu a nga ringeteki buku, mkhulu a va pfala buku. So a ku heteleleni loko hi ri ka Mnyuku, mkhulu va ve va vulavula marito man'wana va ku loko a ni ri na nkarhi a ni ta ku nyika ti-verse. From now on ni hanya a positive life. Va ku maseve wa vona u va nyike ti-verse to tala ngopfu ta Bibele ku va tlhela va nga ha vileli. So va ku loko ni vuya ni ta ku nyika ti-verse teto. Se a ni ta ku hi ri vamakwerhu, i ntiyiso buti u fambile, mara legacy leyi a nga yi endla ya munhu na hinkwaswo hi swi vonile. A hi un'wana a nga bvunga xin'wana xa swona ku leswaku mkhulu hi nga va rivali. Emiehleketweni ya mina mkhulu va ta tshama va ri kona ka hinkwaswo leswi nga hi endlela swona. A ta ka ntshungu lowu hi khensa Xikwembu loko xi hi nyike mkhulu, hi hanya na vona, va endla leswo saseka emutini. A hi yeni hi ya dyondza. Amen. Mina ni hlawurile, ndzi ta tshama ka yona, hambi swi nonoha, ni tshembe Yesu, Muponisi wa nga, he u ta ni hlulela miringo. Inkomu, ndzi rhandza ku khensa mufambisi eka nkarhi lowu a ndzi nyikeke wona. Ndzi rhandza ku xeweta vanhu hinkwenu hina hi nga kona hi swiyimo hi ku hambanana ka hina. A ni nga swi koti ku hlaya hi wun'we, ni nga ta rivala van'wana swin'wana swi nga tshamisekanga. Se hinkwenu na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Mina ni nga yima la ni ri Kotse ra N'wa-Makasela na July, loyi ni lavaka ku vulavulanyana switsongo hi yena. I mativula ya July na N'wa-Makasela. Mina na vona a hi tolovelani ku vulana ku mativula ya N'wa-Makasela va ku ri Kotse. Swin'wana ni ta swi repeat-a aka leswi buti va nga swi vula. Buti a va ri munhu wa rirhandzu. Lava va tivaka buti va swi tiva ku a va ri munhu wa rirhandzu. Buti a va rhandza ndyangu wa vona swinene. A va rhandza vana va vona. A va rhandza hina vamakwenu wa vona. Lera ra ku hambi wo va u ri na ku tikeriwa kwihi na kwihi, u vulavula na vona, a wu sala u ri kahle. Buti a va ri munhu wa ku endlela munhu xo karhi, hi ku kombisa ni la ku buti a va ri munhu wo nyika. Mavoko ma vona buti a ma pfulekile, a ma swi kota ku endlela vanhu. Ni ya ka ku pfuna, ni nga swi veka hi ndlela ya tele. Hambi u xaka ra vona, hambi a wu xaka ra vona, loko u lava ku pfuniwa, buti a va nga ku tshiki, a va ku attend-a. Minkarhi ya ku tala loko hi kha hi vulavula, a va ta vula va ku, Kotse, sweswi na flyer ni ya kwihi kwihi kwihi, ni ya pfuna munhu wo karhi. Sweswi na famba ni ya kwihi kwihi kwihi, ni ya pfuna munhu wo karhi. Hi yona mhaka ni vulaka ku ri buti a va ri munhu wa ku pfuna vanhu, no matter ku xaka ra vona kumbe njhani, a va nga hlawuli. Buti a va ri munhu wo hleka, a va hlekelela. Mara tanihi ku xivongo xa ka hina ma xi tiva, i mhunti ya mona, i ximanga xo fihla mun'wana, a xi lavi ku pfukiwa. Munhu un'wana na un'wana u ta, loko munhu u n'wi pfuka na yena wa karhala. Mara hi ku ti-differences a vuton'wini byi kona, ti kona. Mara a swi nga talangi mindzhwalo ya vona va yi humesa, hi ku a va ri munhu wo rhandza ku hleka. Mativula ya mhani na papa, leswi a hi vulavurisana swona, a hi vulavula deep, a ku ri hava nchumu lexi a hi civelana xona, a hi byelana xin'wana na xin'wanyana. Mara ni ta ku yini ku buti va fambile, mara mintirho ya vona na ha ta yi hleketa. Ni ta ku aka hina vamakwenu, a hi saleni hi khomana. Buti va hi siyele dyondzo, dyondzo ya ku rhandzana, dyondzo ya ku khomana. Aka n'wina vana va buti, salani mi khomana, mi hlayisana. Loko un'wana a ri na ku tikeriwa, pfunanani. Aka n'wina vatukulu, loko mi ku malume a mi hetile, malume wa n'wina va fambile, sweswi a mi hanyisa swona, mi nga swi tshiki, va ha ri kona va malume va n'wina van'wana. Sweswi a mi endla swona ka malume se, ni le ka va malume va lavan'wana swi endliwe. Buti va fambile, a ku na lexi hi nga ta xi cinca. Hi twe ku vava, mara hi boheka ku amukela. Xilondza lexi hi nga va na xona, ni pfumela ku ri Xikwembu xi ta hi kotisa. A swi nga olovi, swa tika, na sweswi ni nga yima kwala swa tika. Mara ni ta ku ri moya wa buti a wu fambi wu ya wisa, na makwenu wa vona Rose a wu yi wu ya wisa. A hi kumangi ku rhula, a ni lava ku va swi sasekisa, ene ha twa ku vava, i xilondza xikulukumba. Mara hi ku buti a va rhandza swilo swa kahle, a hi yeneni hina hi nga sala, hi ya hi ya hanyisa swona. Mina a ni nga mention leswi buti va nga ni pfunisa swona, hi ku na vo tala va kona va nga va pfuna. Se a hi veneni hi kume dyondzo aka buti. Na n'wina mi nga hanya na buti nkarhi wo leha, mhani ta kombela ku va na mi dyondze swo karhi aka vona, mi hanyisa mindyangu ya n'wina, mi hlayisa na munhu un'wana na un'wana loyi mi n'wi vonaka ku ri munhu loyiwani u na need yo karhi. Nhlanga wethu. Nhlanga wethu. Nhlanga wethu. Please let's cover our noses. I tinhompfu na milomo hi ndlela yaleyo. Thank you so much. That was our humble submission. Sweswi hi hela item 5, hi kombela vana va ta tala exitejini va va na nkarhi wa vona. Xikwembu xi va katekisa. Program director ku yimela vanhu na rhandza ku xeweta vakwena hinkwavo tinhungu ta kona ta hlanga ya holela swikiwa xana na rhandza nakambe ku xeweta vafundhisi na vafundhi va nhloko. Program director mi ta ku vona ku ka item ya ku yimela vanhu a ku tsariwanga vito mara ntsena tanihi mina lonkulu ni ta sungula ni vulavula loko ni heta vamakwavo hi wun'we wun'we va tata na vona va kota ku vulavula leswi va lavaka ku vulavula swona ene loko ni ku vamakwavo ni vula vamakwavo ku angarhela ku ri a hi ri vana va papa papa a va ri na rirhandzu rikulu. Loko hi languta la ka program laya ku ri va tsarile ku vito ra vona ra ntiyiso vuxaka vuxaka lebyi hi byi vonile hinkwenu ku ri a va ta vuya loko a ni ri na van'wanimani ka xihosana kwihi a va famba hinkwavo a va nga siyi munhu a hanya hi lebyi vuxaka a va ri na byona ku ri ko tala maxaka loko ma fika a tshembisa van'wana a hi va va tsundzuka mara a va tiva va landzelerisa hi wun'we hi wun'we se vuxaka bya vona a byi ri byikulu swinene ka vanhu hinkwavo na rirhandzu lava ra va ri na rona and a va meka sure ku ri va hi hlayisa hinkwenu. Vamakwavo va khale a ku na wun'we a ku ta ku a nga tshamanga tshembisa hi tshama hi tele va meka sure ku ri ti-needs ta hina hinkwato he takes care of i rirhandzu leri a va ri na rona na mbilu yo leha leyi a va ri na yona. Nkarhi wun'wani a yi va yi koma ku ri papa mina a va ri vusiwana na mfundhisi wa vutomi loko swilo swi nga fambangi hi ndlela a swi teki nkarhi sweswinyana va swi solva ku loko swi endleka nkarhi wun'wani tlhela hi beniwa ku a lava ku wala in 6 months mara 6 months leyi yi hela se kota ku vuya. A ku ri munhu wa muxaka wolowo straight to the point and address the issue. Mara ku saka marito ya mina nakambe a ni lava ku ri theme ya namuntlha leyi nga na yona a yi landzeleli vito ra vona ra ntiyiso vuxaka. Vuxaka leswi vulaka ku ri swiyenge hinkwaswo leswi a swi ri kona kusuka khale a hi swi pfaleli hi pfula xiyenge xintshwa xa vuxaka. So hi ndlela yeleyo hi ta va hi tlangela siku leri hi ndlela leyi fanelekeke ku landzelerisa lava nga kandziya kona. Na ra vuyela ka xona lexiya nkarhi wun'wana ku vanhu byela va ku eroli swa va va mi vitanisa xiswona va ku loko i va na vana hi nga va tshama miti ma hina va ta va teka na swiyenge swa hina va ku nghenisa hinkwaswo swi ya mahlweni va nyike vito ra independent mara na vona ha swi landzelerisa nakambe vito ra vona i vuxaka se vuxaka lebyi a hi byi tekeni hi byi yisa mahlweni hi nga byi siyi endzhaku. A hi hlanganeni a hi khomaneni a hi koteni ku rivalelana ha kandziyana swirhende. Laha hi fambaka kona hi masiku i vutomi, kambe a hi fikeli ka xiyimo xo karhi hi decide ku ri la hi lava swi helaka kona, hi pfula xiyenge xintshwa hi kota ku ya mahlweni. Vutomi byi komile. Loko ro hetelela ni famba na baba, a ni ri sure ku ta tlhela ni va vona nakambe. A ni ri na that confidence ku tlhela hi hlangana nakambe. A ni swi tiva ku a ri ro hetelela. Though loko ni va na chance ya ku vulavula na vona fonini, va fonele va nga hlamuli. 2 minutes later va ta va fona, ni swi twa ku rito ra vona ra tika ku huma, ku va lava ku wisa. Marito mo hetelela ka mina, ni ta ya wisani kahle. And a ku ri ku wisa kahle, va wisi kahle hi leswi hi nga vula namuntlha sweswiwani. I marito mo hetelela na mina na bava. So nakambe vamakwavo a hi khomaneni. Ku na gap leyi nga pfuleka se. Gap leyi nga pfulekisa xileswi yi lava ku filiwa, and yi ta filiwa hi xilo xin'we, hi ku twanana na ku yisa vuxaka mahlweni na rirhandzu. That is the only way we can fill this gap. Ku ri ha swi tiva ku hinkwenu papa wa hina rhandza, vakhazi va vamakwavo hinkwenu a va hi rhandza. So a hi celebrate vutomi bya vona hi ku endla exactly that. Let's live through his legacy. Hi make sure ku ri ya mahlweni hi ndlela ya kahle ya rirhandzu na ntwanano. Lama a ku ri ma mina mo koma. Vamakwavo ku angarhela mo fika kwalano mikulu mambirhi manharhu ku ri program yi kota ku ya mahlweni. Inkomu. Thank you so much. Va tikomba ku ri a gentleman. Na loko Xilungu lexi humaka laya, you can tell ku ri munhu loyi i munhu wa kahle. Bava mina a va rhandza ku cina, a va rhandza music swinene. A kaya ku na ti-gram letiya ta khale na ti-LP. Papa a va rhandza music. Ni tsundzuka last a tirhisi va ti pfuxeleni mhani va tina va hanya. Hi tshamile laha ku humesiwa ti-LP letiya ta khale, ku ciniwa swi saseka. A ntirhosi va ku papa wena n'wi chichile ka mulamula. A ku nga na munhu a nga ta ku vitana papa wena. I va mention ku papa wena na mfundhisi Maxanga a ku swi cini swa ndhuma ngopfu. Va ku leswi nga swi vona ka ti-video ti kha ti trenda last swa mfundhisi Maxanga a swi nga ri nchumu. A va mbala heel ya ntangu, ku ciniwa ku swi cini ngopfu swa ndhuma laha ka mulamula. Ne le kaya loko vakoti va vuyile, a wu ta vekeriwa swipikara na music, vanhu va tiko va hundza va kha va navela ti kha ku chayiwa na le a va famba hi movha ya Chevrolet ku ciniwa. So papa va hi hlayisile. Sweswi namuntlha hi vulavula ku rirhandzu, hinkwenu ha swi tiva, vakhazi va swi tiva, malume a va va rhandza ngopfu. Loko va ku malume Sam, na vanhu loko va ku boti Sam a va va hi va hetile, a ku ri buti wa tiko. A ni nga se tshama ni twa vanhu va ku Mr Makhuvele or papa Makhuvele. Vo tala na loko va hlangana na wena a ta ku byela i n'wana boti Sam, i n'wana boti Sam. Se na sweswi eka kereke leyi nga laha, hina as vana a hi nge sali hi ri n'wana sirha Sam, hi ta sala hi ri vana va boti Sam. Sweswi a ni va vutisa na swona. Mina ni nga hi vitani sirha n'wana mani. I n'wana wa boti Sam. Mi hi vitanisa sweswo. Na loko mi hi tivisa i n'wana wa boti Sam Makhuvele. Se mi hi vitanisa sweswo, a hina papa wa sirha. Papa hina va ta tshama va ri papa a ka hina. Papa va na rhandzu kulu. Mina I can say a ni ri spoil n'wana wo spoiliwa. Mina na loko no lava swilo, loko ni byela papa swi endleka. Nkarhi wun'wani u ta twa mhani loko ku na something, a va ta ku loko wena wo vulavula a va ta swi twa. So mina hi me a ni swi twisisa, na hambi ko va yini papa va nga ta holova ka mina, a va ta swi twisisa ni pfuna na lavan'wana ku ri va kuma leswi va swi kumaka. Papa mina a ku ri munhu wa ku basa swinene, thyaka a va nga twanani na rona. Papa mina va ta ku byela, n'wananga loko u sweka poto ra suriwa ri basa, ri tshame kwalaya sinkini, ri tshame xitofini. Loko ri thyakile ma vona hati ka tihandle ta yona. Loko ri thyakile u teka ti-toothpick letiya u xokolela laya. Teka ti-toothpick u xokolela. Mina loko no ta mutini wa wena ni kuma ku ri na thyaka ni nge he na mati. I papa mina va lava a ku ri munhu wo ti rhandza, na loko va mbarile a swi va fanela, na thayi a swi va fanela. Ene loko ni notice ti-picture to tala a va va mbale thayi. A ni swi tivi loko mi swi notice-ile. I thayi leyi a va yi rhandza, hi ku a va hava tin'wana, a va ri na tona. Mara a ku ri munhu lowo a va tika na ku va xavela xinkwa, a wu nga ta va xavela hi ku a wu swi tivi ku fanele va xavela yini, hi ku vona va lava leswi va lavaka swona, va tiva leswi va swi rhandzisaka swona, quality. So papa a ku ri munhu wo basa swinene. So swi endle ku na mina ni endla swilo ni kha ni chava ku kambe ni tshame ni byeriwa leswi. So na mina a mutini wa mina na zama ku ni basisa, ni byela na vana va mina ku thyaka a ni ri lavi, ko va ku i nge ti bebuli. Mina na le ndzeni va swi tiva ku loyi i nini, na tafula ra yena a ri hlangahlangani. Loko no kuma swi nga tshamisekanga, n'wana a fike lani i mani a nga ni endlela leswiwani. So papa a va ri na rirhandzu swinene, ni le ka vatukulu va vona a va ri na rirhandzu ngopfu swinene. Ni ta vulavula hi vana va mina, va kombe rirhandzu rikulu ngopfu. Loko ku ri ku kona na Lunghile a va va rhandza ngopfu. Loko swi sungula a ku ri vukona loko a ku koko a hetile, ku ri vukona loko a fane a vhakela papa a nga lavi ku famba na Lunghile, hi ku papa a va n'wi treat-a as a ri n'wana, a ri special ngopfu. So a swi endla ku loko Lunghile a ri kona a nga xi kumi kahle space lexiya. Vana va mina a va rhandza koko swinene. Na sweswi Lunghile a ku mina ni lava ku ya ka funeral ya koko, ni ku a wu nge swi koti ku yiwa xikolweni, a swi pfumeleleki. A rila. A ku Gogo was very kind to me. Gogo was very kind. He was like, Auntie, ku ri swi ni tlhava the way i n'wana wa 8 years a vulavulaka leswi. Ku ri Gogo was very kind. I will miss Gogo. So eka vamakwerhu a hi yeni mahlweni hi hlayisana, hi rhandzana. Papa a ku munhu wa rirhandzu, ma swi twa swi vulavula swa namuntlha ku i rirhandzu leri nga kona. A hi yeni mahlweni hi khomana, hi va xilo xin'we, swi ta famba kahle. Na khensa. Ni ve kusuhi na papa swinene ngopfu. Ni tshame ngopfu na vona a tshembisa. Papa ku ri munhu wa rirhandzu swinene. A ku ri munhu wa ku tshama va kha va tsaka. Loko no vhakeriwa hi tichomi, nkarhi wun'wana ni chava ni ku yo papa se va fikile, a ni swi tivi ku ri ni ta va byela ku ri i va mani vanhu lava nga fika. Mara face ya vona a yi nga bohani, va nga cinci. Loko va tivisa ku lowu i chomi ya mina, a va ta n'wi komba rirhandzu ra ku ri i khale va n'wi tiva munhu loyi. Va sungula ku n'wi vutisa ku ri u dyondze kwini, swi endlise ku yini, va ku ni papa wena. Se swi endla ku ri ni tiya, ni swi vona ku ri va na rirhandzu ka vanhu, a ni chavi ku tisa vanhu kaya. Xin'wani, papa ku ri munhu wa ku rhandza ku cina swinene. Ni tsundzuka siku rin'wanyani a ni tlele, mara vona a va munhu wa ku ri loko ku ri na something maybe va nga khomekangi kahle, a ku ri na swiwayenanyana, ku na swiglasa leswi swo nwa wayini, u kuma va swi veki laha tafuleni. A va ta ku ri na xiburukwanyana xin'wanyana xo koma xa jini. Se siku rin'wana loko ni huma akamareni ni ku ri xi lava ku ya nwa mati, ni kume va kha va cinisa swin'wana, va yimisa mavoko. Ku na siku rin'wana leri a va kha va cinacina lawani, va ku ri va yimisa mavoko va cina, u swi vona ku va tsakile. Ende papa ku nga ri munhu wa xikhomela, what I learned hi papa, hambi wo va u va kwatisi njhani, loko va ya hlangana na wena a swi herile ka vona. So ku na swin'wana ni nga prepare cousin wa mina u ta hlayela, as I said, ku ri a ni nge swi koti ku vulavula. The last time loko papa va famba va xibedhlele, I was there. Swi ni tikele ngopfu, I was there. Papa a va nga ha koti ku endla nchumu. A ni ya pfuxela mhani, loko ni ya pfuxela mhani, bungela ku no, ni fonele papa Makhuvele wa ku a va right. Ni ku mina ni fonele, va fonerile va ku n'wananga no va na mukhuhlwani ni right. A ku no, because hi le ka freeway, a wu nghena hi va vona. Ni ku okay, it's fine. Loko ni fika, ni fike ni kuma Makhanani. She do a lot of job, I thank you. If it was not you, I don't know what would happen with my father. Ni fike ni kuma n'wana loyi, loko hi tshama tafuleni ni swi vona ku papa he was not right at all. Ni ku papa swakudya va ku n'wananga hi leswi ni swi tshikile a swi ngheni. Ni ku okay, ni nyikela mati, nyika mati ni va nyika vanhu. Va ku okay, ni cheleni mahewu, ni chela mahewu. Hi tshama hi langutana ku ri hava ku vulavula, hinkwenu we were shocked the way a ni nga swi hleketisanga swona ku ri ni nga va kuma va endlisi swona. And the last time loko va ya xibedhlele, he just laid his head, I mean his head in me, like amakatleni. Va ku n'wananga ni twa ku vava, but ni ta hola. So that pain yi ta tshama yi ri kona ka mina because ni voni mahetelelo ma vona, ku famba ka vona va xibedhlele a ni ri kona. So se Tinyiko kombela ku ta hlaya leswi ni nga swi tsala swin'wana. Hi xeweta vana va kuleriwa vanghana. Hi xeweta na vanghana hi vito ra Yesu Kreste. Amen. Ni ta hlaya leswi khazina ni tirhi ni swi hlaya ivi loko ni heta na mina ni ta vula swintsongo hi malume wa vurimi ku a va ri na vana vo tala. Na swi tiva ku malume loko a vo va n'wansati a ni ta va ku ri munhu ka mina. It was a shock to me to hear that you are gone to rest. As much as I hate you not being around. Papa was a friendly person to everyone. You knew him or not, he would show you a smile in his face. He welcomed you with a smile. I'm happy to know you are at peace. You may not be with me anymore, but my love for you will never die. I miss you, Papa. Everything I own is credited to your love and commitment. You are gone, but will never be forgotten. The void you left in my heart can't be filled by anyone, but I will hold on to the lovely memories we had together. There are many things I can say about you, but your smile will always be in my heart. You never said goodbye. You are gone before I knew it, and only God knows. You taught me how to be a good person and leave the things that cannot give fruits aside. I believe that your pain is gone forever. You were in pain, Papa, during the last days when I visited you. You were not well. You laid your head in my arms, saying, "I'll be fine, Mother." It was the first time in my life to see your eyes in tears. I will always love you as you loved me, and you will continue to love me. I remember when we grew up during holidays. He spent his time with children, his siblings' children, in the same house, and made sure that everyone he bought clothes for them. Rest in peace, Mugwena. It will take time to forget your good job. Smile on, Mugwena. Mhlanga wethu, isikakadini. Nikhanyisa mahlweni ka laha kasi a nga heta kona. In 1996, I remember, ka ti-siblings ta vona kumbe vamakwavo va vona, kusuka ka Makhuvele na le ka Ndhawu, malume va yi va teka n'wana wun'wana na wun'wana laha a kota ku vhaka at the time. It was December. I remember loko rindzini ya vona we were more than 15 ya vanhu at the time. I'm not exaggerating, 15 wa vanhu, including na vona, meaning that mina lava van'wanyana a hi ri plus minus 12. Trust me, for the entire December holiday, Malume fed the 15 of us, morning to sunset, snacks in between. Came time ya ku va hi kombela tindhawu, malume a va rhandza swilo. A va hi buka hi ti-age ta hina. Hina lavakulu va khazikulu na vakhazulani va hi yisa Sandton. Lavatsongonyana va va yisa Afoways. That's how he was. Loko hi fika le, malume was, I forgot four things about Malume that he taught me, and it's something that I will live on with. He was a very great planner. Number two, he was a very great executor of his plans. Number three, he loved people who would be responsible and accountable. That is the fourth thing. So loko ma hi vona hi ri 15 hi le tano, Malume had planned through the years. He had enough money in his pockets to feed us at the time. And he executed his plan to the T. Va hetelela hi ku make meka sure ya ku va teka responsibility ya hina. Loko ku ri na loyi a khohlola at the time, a va nga foneli vatswari va hina va ku hey, ka vana lava nga va teka ku na lava khohlolaka. We took responsibility and we were accountable. Malume wa mina was a genius. I've had many encounters with him. Loko ni va na opportunity yo tirhela Joni, I would make time to sit down with him. He would share his dreams, va share leswi va swi navelaka ku ya mahlweni. I had my last moment physical contact with him loko hi veka matsongo. His last words to me were like, "Loko make sure you come and see me." Ku nga se hela 3 weeks. I told him the problems I had in the car at the time. I would see you. The last time I spoke to him, I spoke to him January, loko hi vulavula hi phone. Endzhaku ka sweswo a hi vulavula hi ti-text. But one thing I know about Malume, it's true, Malume a va ri munhu wa rirhandzu. A va hi rhandza hinkwenu, and I'm standing on behalf of my cousins as well. A swi tiva hinkwenu, with no doubt ku Malume a va hi rhandza. It's a sad thing to stand here namuntlha. We did not see this one coming, as much as we did not see Uncle Rosie's death coming to us. Mara, rito ra Xikwembu ka Tipisalema 51 verse 15 yi ri, "Call unto me, vitanani ka mina loko mi ri makhombyeni, ni ta mi twa, ta mi ponisa." A hi na kun'wana hina tanihi vana va ka Makhuvele, vatukulu va ka Makhuvele, hi nga languta kona. I know most of us, especially hina vana, we are beginning to wonder who is next between our parents. But I'm standing here to rebuke the spirit of death. Wena rifu, kwala u nga nghena hi kona, u ta tlhela hi kona. Loko rifu a wu hleketa ku hi ta hi tirhisela corona, hina swi nge tirhi from this point onwards. Loko wansati loyi a vabya vuvabyi bya ngati a hola, Yesu a nga n'wi horisanga miri, u ye a tima source. Se na hina source ya rifu, hi nge tshami hi chava ku khoma tifoni namuntlha ta vatswari va hina, hi kha hi hleketa ku who's next. Na hina namuntlha, raising my hand like this, standing in the gap for our parents, for my cousins, for vana. Wena rifu a wu na matimba henhla ka hina. Wena rifu kwala u nga ta hi kona. Loko ri nga wu thyiwe mavito ya hina, tlhelela la ku nga thyiwa hi kona. Loko ri ku a va byelanile kwala va nga byelana kona, ku va ka Makhuvele na vatukulu va vona va ta famba hi wun'we lembe leri. Swi herile namuntlha. Swi herile hi vito ra Yesu Kreste. A ni swi vuli ni kha ni chava, hikuva ku na vito leri nga henhla ka mavito hinkwawo, ku nga vito ra Yesu Kreste, leri loko hi yimile hina hi tshembaka ka rona. Vutomi bya mina bya rivalela, a ni ri mara laha malume va nga pfulela kona, hi laha a ku ri un'wana a ku ri na kereke ya Luther na laha Full Gospel leyi nga yima kona, a ku khongeriwa kona. That's why I stand here with boldness, hi ku na swi tiva ku hi dyondzisiwe vito ra mavito, ku nga vito ra Yesu Kreste. We will not die but live to proclaim the glory of the Lord. Vatswari va hina a va nga fi swi nga fanelanga. Ina, rifu ri kona, mara va ta fa swi fanerile. So na vula hi vito ra Yesu Kreste ku Xikwembu nga xi nga hi pfuna, ene xi ta hi pfuna, se tshama xi kombisa ku Nna ke Makhanani Boitumelo. You will forgive me, I do not know Tsonga very well, but I would like to say a few things about my father. You know, in January he said to me, I should live my independent life and learn to stand on my own. But 2 weeks before he passed on, he called me and he said that we should meet. I said, okay. And when we were meeting, we were supposed to meet for lunch. When I got to meet him in Midrand Boulders, I said, I'm sorry I'm late. We can now have the lunch. And he said to me, no, I did not really call you for lunch. I thought that you would stay with me a couple of days, just to stay with me. I did not know that he was asking me to stay with him on his last days. Now, when they said the children will talk, I was first excited because I thought I've known my father my whole life. It should be the simplest task to talk about him. But when I started writing a speech, it was the most difficult thing I've ever had to do. Not because there was nothing to say, but because there was so much to say. And because how do you describe such greatness in simple words? There is a lot of good things I can say about Papa, because in all honesty, he was a good man. In fact, he was a great man. I could write a lot of things that he has done for me, that he has done for his colleagues, his family, but I'd write the whole day, because he was practical like that. He got things done. I've heard a lot of people speak about love, and it's true, he had a lot of love. So, when I wanted to write my speech, and I did write it, I just don't have it because I want to speak from the heart. There are two, if not three, specific words that come to my mind and that settle in my heart when I think about my father. The first word is love. Papa's greatest gift to people was his love. He did not have to tell you that he loves you. He did not have to tell you that he loves other people. You could just see it. It was in the way he cared about people. The people that I met through him spoke of his kindness, his patience. The people that he met through me spoke about his compassion, spoke about his patience, and spoke about how lively he was. And that's the kind of man he was. He had a reputation of goodwill. That is the kind of love my father had. The second word that came to my mind when I thought about my father is music. Papa loved music and he enjoyed it. Primary school, we had a song together. High school, I had a song with him. University, I had another song with him. And through my first job, I had another song with him. He loved music. And music comes to my mind and it settles in my heart because of what music represents to people, what music is to people. Music brings people together. And that's exactly what my father did. He valued family and he brought people together. He encouraged forgiveness. When I think of music, I think of happiness. You know, when Papa danced, we all laughed. But the greater good of him dancing and us laughing is the happiness that he brought to us. And that's what I think about when I think about my father. The last word that reminds me of my father is progress. Papa valued progress. He encouraged learning, he encouraged keeping an open mind, and he encouraged learning new things. Those are the three words I will remember Papa by. Love, music, and progress. On his final day and my last words to him, I would like to say, Papa, you worked very hard. You worked very hard. It's visible through what you've built. It's visible through your children. Papa, you lived well. You lived for yourself, you lived for your children, and you lived for everyone. I'd like to say, rest in peace, because you gave life your all. You gave it everything. Thank you. Thank you so much. Item 6, reading message, Mrs. T.P. Mabaso. Please come and do the honors to that item. Miss NX Akubele, Bata and Tano. Nuna wa mina, papa wa vananga, mi ndzi siyile ndzi nga ehleketanga, mi ndzi nyanyile loko hi bula, a mi vula leswaku ndzi ta ku siya na jarata leri na makhiya ya yindlu, mina ni ku ta rhanga mina, mi ku siku ri ta fika ndzi ta famba, ndzi ku mi ya kwihi? Mi ku laha van'wana va yaka kona. Mina ndzi vula ku ri ku fa ku rhanga mina, hikuva a ni nga voni mavabyi. Ndzi te na ha foni siku rin'wana ndzi twa rito ri nga ri kahle, mi ku i mukhuhlwana. Siku leri landzelaka rito a ri antswa, leri landzelaka foni a yi nga ha hlamuriwi. Mi ku loko rito ri antswa ni ta tisa tiphilisi. Ndzi ku tshamani mi wisa, mi nga fambafambi. Mi ku hi swona, ndzi ta hoxa tiphilisi. Loko ni ku kwihi ri va rito ro hetelela. Loko ndzi fona ni nga kumi ku hlamuriwa. Hi siku leri a ndzi fona kanharhu ku va hava nhlamulo, ku fikela ndzi twa ku mi fambile, kambe hinkwaswo swi tiva hi hosi. Fambani kahle mugwena, mintirho ya n'wina ndzi yi vonile, yin'wana ndza ha yi vona. Ndzi ta sala ndzi yisa mahlweni mugwena, tanihi hi leswi a mi vurile ku na maxaka, tanihileswi a mi vurile ku na maxaka. Fambani kahle, na mina ndzi ta sala ndzi mi landzela loko hosi yi swi rhandza. Inkomu. Ta sungula ku hlaya papila leri nga tsariwa hi vatukulu. For my dearest Gogo, a husband, a father, a grandfather, a special gift from God. I thank you for all those memories and life lessons you have taught me, and for those embarrassing memories which I shall not forget. I remember how you would always tell me how I would stand on a two-step ladder just to wash dishes, or those nights we would binge on some James Bond movies and eat late-night snacks. I've probably watched Sarafina more than 20 times on your VHS. Those are the memories I wouldn't forget. I remember those days you would come back late and you would always have a treat for me and my siblings. I've learned how to respect and how our attitude towards life will determine life's attitude towards us. And I've also grown to being more wiser. I enjoyed those long journeys we had at the back of a car. God has broken our hearts to prove to us He only takes the best. This is not a goodbye. It's a thank you for being our grandfather and for loving and caring for us. Thank you for all the memories that I will never forget, but instead cherish forever. Love your granddaughter, Kani. To Gogo, I will always miss you. I remember when I was staying with you in Tembisa, we would always watch Mr. Bean and James Bond movies. You were always by my side when I got really sick at Samokuhle. We used to watch movies together, and we would always sleep late. Gogo used to also spoil me very much. I was like a spoiled brat. We used to go to shops. Gogo would always let me take whatever I wanted. I am happy because I know he's in a better place. And I really love you and will always remember you. Love, Gogo. For Gogo, I miss you, and you were always so kind. And I wish you were still with us. I love you. I remember well when you came to visit Kopani, and you would always bring me yogurt and many more snacks. Gogo would always say you are very clever. And when he visited, I would always open the door for him. I would also tell him all the news, even when he bought me airtime. Gogo said I was like him when I was very young. And when he saw me, he would always give me that smile. Love, Lungelo. Ngesetsamasi na mina ni lava ku vula marito matsongo hi papahulu. Ka hinkwaswo leswi swi nga vulavuriwa hi papahulu, na swi tiva his love was pure. His love was pure, and a va nga choose ku imani. Va hi kombile rirhandzu swinene. It was so pure. So we will miss you. And komela rito la ndyangu na rito hi va kumela clan ti ta ta hi ndlela yeleyo hi ku landzelelana. Ta kombela va ta vatirhi va siyerisana. Thank you. Ni twe swi khavhareke kahle leswi ni nga yimela swona ene ni lava ku tinyungubyisa hi swona. Ni ngo ni swi vula ni swi boxa ku ri na khensa Mugwena. Ni vulavula hi Rhulani. Arrangement hinkwayo na ku vulavula loku nga ku endla in particular. Lava ku khensa swinene, swi nyika matimba leswaku hi na vana lava va nga ta yisa legacy leyi emahlweni. Khensa swinene ngopfu. Mi khavhara swo tala leswi ni fanele swi vulavula, kambe mo ni vula ku ri ndyangu lowu ni nga wu yimela wu suka ka i rin'wani ra marhavi manharhu loko hi kongomisa ntsena kona kwalaho hi nga langutangi marhavi lamo tala. Ni ta tsundzuka ku ri hina va Msapa, Hlengani, Mugwambani, N'wamasiya a va ri 4, va ri n'wana N'watingani na Masiya. Se hina ke namuntlha hi wela la ka Hlengani, leswo swi vulela ku ri vanhu va swi twisisa handle ku tekela hansi letin'wana tindlu hi ku hi swin'we hi munhu wun'we. Se ni pfumelele ni vula ku ri loko swi te tano himpela hi leswi hi nga swona hi ku nkulu va fambile. Swilo swo tala leswi a swi karhi swi vulavuriwa laha i ntiyiso wo tala lowu ni nga na vumbhoni byo tala hi swona, kambe mo ni ku swimbirhi swinharhu ni ya tshama hansi. Loko rifu ri humelela ri na swilo swo hlayanyana leswi swi va ka kona hi mhaka ya ku va ri humelerile. Ku na mintlawa ya vanhu leyi humelelaka yi va kona hi mhaka ya rifu. Loko rifu ri ta, ku na vanhu lava ri va khomaka kahle, ri va tsakisaka, lava va nga ta languta va ku good riddance, u endla swona a famba a hi swi langutele khale, va tsaka hi swona, swi va leswinene hi vona. Hi leswi rifu ri swi vangaka. Se van'wani vanhu rifu ri va hoxa ka the deepest sorrow, the deepest pain, the deepest grief, and the deepest frustration. Se loko na ha yime haleno namuntlha ni ngo ni nyikanyana switsongo ku ri hi fikise ku yini laha hi nga fika kona. Mina na mkhulu wa mina loko va velekiwa a Goldville Hospital hi ti 3 ta October 1951, Nurse Johanna lo a ri kona kwale a ku ri loyi n'wana i Samuel. Loko mhani va vuya na Samuel a xibedhlele va fika kaya, papa va fika va ku ri n'wana loyi i vuxaka. Leswi a va vulavula hi swona hi vuxaka lebyi a va vula byona papa, it's another story. Mara tanihiloko a vulavurile Rhulani hi vuxaka, Vito ri fike ri endla leswi rona ri vulaka swona swa vuxaka hi vunene. Na wu pfumela ku ri vo tala mo sungula ku ri twa vito leri ra vuxaka. Se kambe ke mina ni ri tive khale. Loko va sungula ku ya xikolweni hi fambe swin'we. Mina ni nga yi ngheneli xikolo, a ni ya ku ya tshama laha handle ni huwa. Xikolo xi huma, khoma swibukwana leswiya swimbirhi hi tsutsuma hi ya kaya. Masiku yo hlayanyana mhani van'wani va ka Makumbana Mathewula ngo vula ku ri emakwenu wa lava nga famba tatana Ximutsi va ku hayi a swi twali n'wana loyi a nga suki la masiku hinkwawo u kwala a hi nghenise ndzeni. Loko va ni nghenisa ndzeni a ka ha ri na va a wu dyondza A malembe mambirhi u dyondza B malembe mambirhi. Ya se va ku ri hi ta teka buti wa kona hi n'wi yisa ka A lowa wa vumbirhi loyi hi n'wi veka ka A lowo sungula. Se nkateko wa kona lembe rero loko ri hela va ku swa fa leswa va A vambirhi na va B vambirhi. Vanhu hinkwavo lava va ri ka A va ya ka B hinkwavo. Se hi ya ka B swin'we na mukulu. Ende hi fambise sweswo minkarhi ya hina ya ku dyondza xikolo yi za yi fika makumu. Se loko hi heta kumbe mo ni mi byela ku ri loko mina se ni nghena lahaya tlilasini timhaka ta masiku ya mina ya ku velekiwa a ti nga pfuki, a na ni heleketiwangi hi munhu. Se mara masiku ya ku velekiwa ya mukulu ya buti wa mina a ni ya tiva, na lembe ra ku velekiwa ka mina a ni ri tiva. Se hikokwalaho loko mo vona ti-I_D ta hina ya mukulu is 511003, ya mina is 531003. Ku hambana malembe ntsena, n'hweti na siku i xilo xin'we. Swi vangiwe hi mhaka leyo nghena swin'we exikolweni. Loko hi ya fika aka standard 6 mina ni ve ni vabya, I think ni tshame xibedhlele 2 months. Mara buti wa mina a va ni tisela tibuku every Friday, ni kopa ti-notes. Sunday va ta va ta teka, ni sala ni hlaya. Sweswo sweswo ndza ni huma xibedhlele. Loko se ni vuya exikolweni ti-classmate vo tala va hleke ngopfu ku loko ni fika a ku tsariwa swa ti-test ta ku ya xikambelweni na yini na yini, va ku hayi this time around we got him. Se hi tsala test yo sungula ni yi endlisa sweswi a ni endlisa swo ni nga si ya xibedhlele. Se va ku hi lava ku vona tibuku ta yena. Thicara a teka tibuku la ni nga tsala kona a va komba, a teka na ti-notes hinkwato a va komba. Ene ti-test teto hinkwato ni fambise sweswi a ni endlisa swona before. Se mara backup na hi ri ka xitandard xin'we a hi huma ka buti. Loko ku va na mintirho yo tsalatsariwa kaya, mina ni nga ri na nkarhi wa homework na yini na yini, just playing, jumping around and doing what. Nkarhi wun'wani ni tata kwalaho se ku endliwa hinkwavo va busy na tibuku on a very serious note. Hi ta pfuka hi ya tsala swilo sweswiya swo fana mara a hi nga kumi swilo swo fana. Hi leswi swi nga fambisa swona, ni lava ku tshikelela liya ya ku. Hi ku a va fanele va ni kandziyele ngopfu kwalaha ka ku ri hi famba neck and neck etidyondzweni hinkwato, hi fambisa sweswo. Mo ni swi kombisanyana hi ku vula ku ri standard 6 ya hina hi pasa hi ti-first class for the first time in not less than 5 years. Xikolo lexi a xi nga tshama xi humesa first class, but the two of us made that 1968 kuma ti-first class teto. Ni lava ku ringeta ku mi komba ku hlangana ka swilo. Ku ve na maendlelenyana mo karhi loko se hi fanele hi ya hi endla va form 1. Se ni vona ku ri buti a va lava ku ri ni va independent ka vona. Loko hi vulavula timhaka ta ku hi ya ka Ndlopfu, minduku va cincile va ku ni ya Lemani. Loko ni ku ya Lemani, va ku ni ya Xingwedzi. Loko ni ku Xingwedzi, va ku ka Ndlopfu. Se ni yi hlaya ku ri hayi no, laha swi fike ku ri hi fanele hi hambana. Se ni tiyisa mhaka ya ku ri me ni ya Xingwedzi ivi va ya aka Ndlopfu. Hi dyondzise sweswo hi fika ti-form 3 ta hina teto. Mina ni swi kotangi ku ya le hi mhaka ya mavabyi, kambe ke sweswo a swi nga vuli ku hambanyiseka ka hina. Hi ve hi khomanise xisweswo, a ku va na nchumu lowu nga nghena xikarhi ka hina. Hi fambise xisweswo lero loko sesikhona va ta kaya va fike va teka xiave lexiya, a wo xa va ri kona kusuhani. Ni ta va khensa ku ri a ku vangi na leswiya swa ku ri loko vona va fikile hina vambirhi se yin'wana ya hala yin'wana ya hala, ene va swi maintainile sweswo hi tindlela hinkwato. Loko hi za hi fika laha hi nga fika kona, hi khomanise xileswi va swi yimele hi milenge. Lava ku khensa na ntombi ya ka Khosa, loko yi fikile a yi fikangi yi vondoka vuxaka lebya hina vambirhi, swi fike swi khomisana swi famba kahle. A ni swi tivi kumbe a swi endliwa hi ku va mhani lavambirhi hi vona va sasa vona, se Sikhoni sasa vona, N'wakhosa hi sasa vona. Va hi pfune ku ri hi kula hi za hi fikelela malembe lawa ku ri hava thono. A ni swi koti ku swi hlamusela ku ri, mara more for the sake of ku vulavula ni ku ri hi ve kusuhi na kusuhi ngopfu. Kambe loko a ni ri na marito yo hlamusela ku hundza kwalaho, a ni ta endla tano. A ku na lexi a xi ta humelela aka mina, aka vana va mina, anything, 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 a va ri kona. Loko nyeleti a ku ri va nghena ka swilo hinkwaswo swa hina, u swi vone kahle. Loko Joshua a ta ya kuma accident a ti fambela, a va tshama na yena a karhi a xava yindlu, a va vula swilo swo tala ngopfu. Swin'wana a va ni vutisa ku a wu hele swi navo, a wu hele swi navo, a wu hele swi swo tala. A ni swi tivi, mara a chucheki ngopfu ku vulavula na vona, a va byela timhaka hinkwato ta serious. U vonile ku ri mina na vona hi khomanisekile. Se loko swi fika la ka namuntlha, i philisi ro bava leri ri kandziwa enon'wini, ene swi boha ku ri mokela non'wini ri za ri nghena la ri yaka kona. A ku na ku hlawula kun'wana, swi tele swilo leswi a ni swi tsalatsareli laha, kambe vana va swi khavharile loko va tirha buti va xava movha, va ve munhu wo sungula vhele kwala ka the seven of us. Hina van'wani a hi nga se za hi tirha swo vonela, va xava movha. Me wa ku ya ticonferenceni hi va December, a va ni heleketa ticonferenceni. Vo tala a va nga ta heleketa because loko va vuya kaya a va vuyela ku ri hi ta tshama swin'we hi va swin'we, mara loko va fika mina ni khoma tibege. Mo ni byela ku ri va ni helekete hinkwako lomu a ni ya kona, va tlhela va ni landza, ene loko ni vuya va famba. Se ni kala ni sacrifice lembe rin'wana, va a ni yi conferenceni la ku ya tshama na buti. Ni va byela ku hayi, siku leri a ro karhi na ro karhi I'm available. Swi endlise ku yini? No, I've decided so, la ku hi tshama swin'we, hi pulane swilo swo tala ngopfu, hi endle ku ri swo tala swi humelela la ndyangwini, hi khomisane kahle swo tala. Na van'wana a mi swi tivi loko swi ka swi humelela, mi swi vona swi endleka, a swi endliwa hi mhaka yini. A yi ri mhaka leya ku a hi languta mahlweni. That's why ku ka Rhulani na khensa ku ri mhaka leyi u yi khomile, lexi xi nga hi endla hi va tano i vuxaka lebyiya, vun'we lebyiya. I n'wana mhani loyi, i n'wana papa loyi, ni nge pfumeli swo karhi swi humelela ka yena. Hi yena mina, hi pfunane ka swilo swo talo, swo talo, swo talo. Swiyimo swa hina a swi va swi cincanga. Loko swi fika laha lowun'wana nga ku tarhelela ti nge endli kahle, lowun'wana a suka yima hi milenge tlakula hala, tin'wana ti voyamela tlhelo, na lowun'wana a endla sweswo. Hi swi endle ko tala ngopfu sweswo, a byi ri vutomi bya hina. Loko ni hetelela ku vulavula na vona va ri xibedhlele, va no fowuna vona, ri nga va siku ra vunharhu va ri xibedhlele, a no pfuxela. Se me ni ri a mina ni fanele ni pfuxela vuvabyi, va ku hayi, swa fana, no pfuxela, voice yi nga ri kahle. Se a ni ri na ku tshemba ku voice yi ta va kahle, se ni hatla ni va tsema ku hayi, mi ma struggle, ma vaviseka, yimanyana. And that was the last day that we spoke until ku tata message lowo hlamusela leswi. Se ni lava ku vula ku ri a hi tirheni hi matimba. Swi veke kahle Rhulani, a hi tirheni hi matimba. Me no lava ku tshikelela ku ri a hi tirheni mhaka ya ku loyi i makwerhu wa mina, i ndisana ya mina, i buti wa mina, i wa mina. Mi ngo ni mi tshayela swin'wana swi nga ni pfuna kusukela khale. Va kona buti Libon, va kona buti Godfrey, ni vona Godfrey halaya, buti Libon na mi vona na n'wina. Se mhani wa vakulukumba lava va mame va siyela mhani, se muhulu loko wo ya ka vona i ku mani mani mani, hey Godfrey, ni ka problem, Godfrey, ni ka problem, a u ku languta, a va na ze va ku tekela to tala, u tshika u hlamusela xitori xa wena xi hela, va ku se i la ku mina endla yini, hi ku Godfrey makwa wena. Simple as that, yi herile. Se leswi swi hi endla ku ri hi nga nurture, hi nga cheleti swilo swo huma ndleleni swo vanga hasahasa endyangwini. A wu nga pfuki u ve ndyangu loko u fanele u fambisa sweswo. Mi ngo ni vula ku ri. Loko vanhu va nga swi koti ku tshama hansi va pfumelelana hi swilo swo karhi leswi nga ri kahle, swa tika loko ku fika mintirho yo fana na leyi, hi ku ni ta lava ku qhavulela lahaya na lahaya na lahaya. A ndzi tshama ni qhavulela swin'wana for 3-5 years back, la ku dyondza sweswi. Se ni la ku vula ku ri exikarhi ka n'wina vana va hanyi va papa na hinkwavo, swilo swi lunghisiwa hi ku lunghisiwa swi va kahle, otherwise swi ta hi costa ku ri loko hi ri na mintirho yo fana na leyi hi nga ti no twela lava nga ta ka va nga ti hi ku chava vanhu. Mara a ni ta ku ri leswi hi nga tisa swona ku ta fika laha swi vula ku ri hi ta hundzisa ku yini kwala hi nga kona. Wu ta va nkateko loko ku ri ku leswi swi hi bohaka ku hundzisa swona swi vula ku ri ku na swin'wana swa kahle laha mahlweni nyana swi nga ta va kona. That will be best. Mara loko ri ku swilo swi nga hangalaka swi ya mahlweni loko a swi hangalakile, that will be worse. Hi ta va hi ku susa marito lama ya ku vulavula hi vuxaka hi xivindzi. Se ni la ku vula ku ri n'wana mhani wa mina i n'wana mhani wa mina, n'wana papa wa mina i n'wana papa wa mina. Hi nga pfumeleli swilo swi ta swi dlomuka swi dlomuka swi dlomuka. A ka ra khongela tinyiko leti. It's very fine. Satan u tirha kahle loko loyi a huma ya hala, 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 u ba hi ku rhandza. O tiyimisela kahle, a hlawula kahle. I last month fambile hosi. A hi ku hey, se hi sele hi ri sikisi swi ku yini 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 yini. Following month va fambile. And how many are we now? 5. Loko hi nga languti ka Xikwembu, hi tiya ka Xikwembu, who knows what's next? Swi lava hi pfala mavambu. Let's go. A yimeni na tinyiko hi pfala mavambu. Xikwembu xi ta yima na hina, xi ta hi pfuna Xikwembu. Mo ni hetelela a ni muyimbeleri na byi rhandza, buti va byi rhandza vuyimbeleri, a va nga byi rhandzi ntsena, a va ri chayi va swi chayachayana. Loko va karhi va dyondza Giyani High, a ku ri na nkulukumba un'wana wa ti-contract a Giyani, va ku i Mandlasi, a ri na band, a va tlanga bass guitar laya. Loko mo languta exikarhi ka n'wina vana va kona lava va nga lo titshikela along the way, mara va kha va tlangatlanga sweswi, va nga yangi na le xikolweni, mara a va swi tlanga. Laha hi nga swi vona kona swi tikomba kona hi le ka buti, a va tlanga. Ha u kota ku teka bass guitar sweswi u fika u va nyika yona laya, u yimbelela leswi yimbelelaka yona, va ku tlangela yona. Se ku cina a swi ngo va ku cina ntsena, a swi ngo va ku rhandza music ntsena, mara a va wu kota na ku wu endla. Se lava va swi tsakelaka swi kona kwala ndzeni ka n'wina, mi nga swi dyondza. Ku na xiphemu xin'wana xa risimu rin'wana xi tsakelaka, onge Xikwembu xi nga ni pfuna ku xi yimbelela hambiloko ti ri karhi ti vuya, ta vuya ta siku ra namuntlha. Mara ni lava ku hlohlotela munhu un'wana na un'wana ka ku ri a hi tekeleni enhlokweni ku ri ta vuya, hi ta kota ku dila na swona. Hi nga endli tinghwazi ta rifu. Ku hava nghwazi ya rifu. Loko ri ku ba hi ti-deepest letiya ni nga ti hlaya ta sorrow, ta pain, ta grief, ta frustration, ra ku ba. Wo fanele ku kuma ndlela ya ku kota ku lwa, ku nga swi finingeti, nga swi kumeki, humela rivaleni. Hi ku loko swi nga va ni tano, hi ta tlhela hi kha hi hlengeletana. Se na ku vula hi ku ri ni beli, that's for sure. Ri ni beli, kambe la ku yima hi tiya, swi ri tano. Ni ta swi kota ku ya ka Xikwembu ku hey, swi ni vavisile. Hi ku Xikwembu xi nga ta ni pfuna. Mara loko ni nga xi byeli ku swi ni vavisile, ni to fana na swona. Se hi nga tlangeni game hi rifu. Ri tika swinene ngopfu, kambe ri na ndlela ya ku munhu a kota ku famba ka rona. Hi tiyeni hi matimba, hi nga ka hi nga hluriwi. Hosi Yesu u vurile, ndzi na n'wina hi masiku. Oh Yesu u hi pfuna, hi rhendzele hi tinyimpi, a hi koti ku tilwela, ha tsandzeka, ha hluriwa, kambe wena Hosi Yesu u ta hi sulela tona. A hi tiye hi matimba, hi nga ka hi nga hluriwi. Hosi Yesu u vurile, ndzi na n'wina hi masiku. Oh Yesu u hi pfuna, hi rhendzele hi tinyimpi, a hi koti ku tilwela, ha tsandzeka, ha hluriwa, kambe wena Hosi Yesu u ta hi sulela tona. Oh Yesu u hi pfuna, hi rhendzele hi tinyimpi, a In the street, by and by, we shall meet on that beautiful shore. Oh, in the street, by and by, we shall meet on that beautiful, beautiful shore, beautiful shore. Wethu, mhlanga wethu, Ngwena, Ngwena, wenze njani? Wenze njani? Okay. Inkomo mfambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, ntirho wo vava. Ni yimile laha, ni yimela rito hi va Gwena Clan loko ni langutile kwalaha ka ti-program. Ku na joke la. Ni ta mi khomela mufambisi wa ntirho, ni ta rhanga ni vulavula nyana swa mina na Hussein switsongo ni nga lehisi ngopfu. Hi mina Ombisele, hi mina Ombisele, ivi ku va mina Papasele Makhuvele, ivi ku va mina Malumisele Makhuvele, ku va mina Botisele Makhuvele. A va ri swona laha. Se mina na vona hambi a hi ri leswi a hi na mavito yo fana. Mina ni ta ku a ni ri nkulukumba ka vona hi ndlela leyi. Papa mina Misava ni swi twile ku va vulavula bukeni hi vukulukumba ka muti wa ka Makhuvele, hala ku ya aka rixakeni ra ka Makhuvele, ivi ku ta hleka papa vona, mina ni tisa hi July, ivi ku ta Mugwambana, ku ta N'wamasini. Hambileswi Botisele va mi byelile, I mean Botkeni va mi byelile ku loko ni khe ni fona va ku hayi swilo swa kona kumbe swi ku hi hlanganisa nhloko. A va mi byelanga ku ta yima laha ni vulavula, no swi vona loko va ni teka program laha. Ende hi kha hi fonelana kusuka hi vo va nga ni fonela ku Botisele le xibedhlele. Loko ni ku ni lava ku fona ni twa ku va njhani, hikuva mi byele ku tifoni ti tekiwile. Hi loko va ta ni fonela hi 6 o'clock. Ri nga ri va ku ri wa ngani. Nampundzu va ku va ri na madyambu. A swi ni khomangi kahle. A swi ni khomangi kahle hi ndlela leyi a ni ri close to ngopfu na Botsene. A ni va vula Botsene na mina i n'wana wa mina. A swi ni khomangi kahle hi ndlela leyi. Hi ndlela leyi a hi ri close hi yona a hi ri na joke leyi a hi endla. Mina na Bot Kelly na vona na boti wa mina lava tlhandlamaka vona. Bot Kelly a va tirha ka mfumo, mina a ni tirha ka mfumo. Bot Sam a va tirha tikhampanini, boti wa mina loyi ni n'wi tlhandlamaka a tirha khampanini. Mina ni ve ni huma phexeni, boti wa mina a sala ri ntirhweni a ri khampanini. Boti Kenny va huma phexeni, boti Sam va sala va ha ri ntirhweni, va love va ri ntirhweni na boti wa mina va love va ha ri ntirhweni hambiloko ku ka va humile va tlhela va va vitana. Se joke leyi hi nga hlangana na boti Kenny hi vula hi ku awu mi humi phexeni ku humile ku e ivi hi ku vafana va sele ntirhweni, hi vula boti wa mina a ve na boti Sam hi ku vafana va sele. Timhaka letiya ti ya fika ka vona hi hamba hi ku vafana mi sele mi le ku tirheni, and impela va sele va a va ha ri ku tirheni. Ni swi twile swa rirhandzu leswi a ni swi vula hinkwaswo. A ni nga ha vuli mina, swi ta vuriwa hi leswi ni nga ta va ni khe ni swi vulavula. Botsene leswi a swi endla aka rixaka a swi ri swilo leswi a swi amukeleka. Loko ni ku ni sukeriwile, Botsene loko ni tsundzuka a va hluphiwa ngopfu hi voice. Loko vo admitiwa xibedhlele kumbe va twa ku vava va ri kaya, a swi nga endleki va nga ni foneli, kumbe va ni fonela va ku ombi ni teke nkarhi wo leha ni nga mi foneli. Reason ku va ku rito ra mina a ri fambile ni ri xibedhlele, a va hluphiwa hi rito, voice ya vona a yi famba. Ku ni hatlisa ka leswi swa ka mina hi ti 20 ta December ku ve ku lova boti wa mina loyi ni n'wi tlhandlamaka. Ma vona ku love boti Sam sweswi va tlhandlamiwa hi boti December yaleyi nga hundza hi ti 20 va lova va ri Joni. Ivi ni fonela boti Kenny boti Sam ni va byela, a va kholwangi, ni va byela ku mpela a ve le ku loveni. Hi hala tlhelo boti a ve le ti 27 ta December. Boti Kenny a ni boti Sam va drive va vuya. Loko mo tsundzuka hi ti 25 a ku ri Christmas, I mean va lahle hi ti 26. Va drivile va suka a Joni va vuya va ta attenda nkosi wa boti Abel. Hi laha mina ni nga hetelelana na vona hi va swin'we le kaya ka xihosana. Va ku a ni nga ta tshama ku lahliwa ka Abel. Ku vula sweswo ni tsundzuka 2016 a na ha ri ntirhweni. Ni ve ni faka Joni na Cape Town va ka n'wana, ivi loko ni fika le ni fike ni va fonela ku hinkwavo va ku swi nge endleki tlhela mi nga fikanga haleni. Ni yile femeni lava tirha kona va ni vitana ni ya ni ya na n'wana wa mina Owen. Hi ya nghena lava tirha kona, hi escortana hi ya Midrand emutini wa vona. Loko ni nga ha tivi kun'wana laha va fika hi swekela swakudya yin'wana hinkwako hambi kona. Hi fike hi tshama va hi swekela swakudya hi dya. Va ku na ku mi ku tiva na loko mi ta mi fanele mi ta. Va laya lowa mina n'wana va ku Owen, wa swi vona leswi endliwaka hi papa wena. Dyondzo leyi va nga ku nyika yona na mahanyelo lama va nga ku nyika wona i fanele i ma landzelela. I na rirhandzu ngopfu kulukumba. Se i marito lama ni lava ku ta ma vula before ni nghena ka tlele. Se ni nghena ka tlele ya ka Makhuvele. Clan ya ka Makhuvele hi rixaka ra ka Makhuvele hi ku angarhela hinkwavo. Ni ta tiva va ka Mcetweni, va ka Duvula, va ka Xihambanisi, va ka Bokisi, va tele tihosi leti ni vulaka hi tona, va hosi Makhuvele ya Siku Ernest. I tihosi leti ni vona va tele ngopfu. I va ka Makhuvele, i va Makhuvele. Se hi ve ku hlanganiwa va ka Makhuvele hi endla vun'we ku hlanganisa rixaka leri. Hi nga langi ku loyi Makhuvele wa ka mani, loyi Makhuvele wa ka mani, hi hlangana. Ku ve ku sungula Makhuvele Day entshaveni ka hosi Makhuvele. I think it's 2011. Ivi yi ta leyi landzelaka ya endliwa Rotterdam. Leyi landzelaka ku ya hi lembe na lembe, leyi landzelaka ya endliwa a Phiphiras, a nhloko ya nkulu. Leyi landzelaka ya endliwa ka N'waxinyamana. Leyi landzelaka ya endliwa a Tzaneen. Hi va hi tele. Leyi landzelaka yi ya endliwa a Bushbuckridge, a Thulamahashe. Ivi leyi yi nga hetelela yo nuhela yi nga endla leswaku Makhuvele a duma swinene 2019 leyi a ri kona la ka Mudabula. Mina ni ri chairperson ya Malamulele Ridge. Ende swi le ku fambeni swinene. Hi 2020 a hi fanele hi ka xipano kwala Mozambique. A hi travela ni khe ni communicate na Bruxelles. Va swi amukele hi ndlela yin'wana yikulukumba ngopfu. Loko ni famba ende na swi kota ku famba ni khe ni va hlamusela. Ende a ni nga endleli mina ku ri kumbe ni gaina swo karhi, i ku endla ku rixaka hi va hi ri swin'we. Ivi ni ku i advantage mina Bruxelles a ka hina va Makhuvele, I mean va Musapa, Mugwambana, Mihlenga, Mugwambana, ku ri hi kota ku hlangana na va Siba na va tinyimba leto tala ta ka Musapa, hi kota ku hlangana. A hi hamba hi hlangana laha hi ri na Buti July na Buti Kelly. Swi fika laha swi hi tsandzaka, se sweswi ni va byela ku leyi i chance, se hi hlangane hinkwenu, se hi ta kota hina va ka Makhuvele, va ka Musapa na Hlenga Mugwambana hi kota ku hlangana. Impela hi swi kotile. Lama va vona ku va nga kona lava vana lava kusuka ka vasesi wenu na va Buti Kelly, va na swona swikipa leswi ni nga mbala. Unfortunately i mhaka ya corona, a ku fanele ku hi tatile la lahawani va yimile. A ni ku kumbexana xi ta va xi khumbiwa xikipa, va xi mbarile, va na xona Bruxelles. Rhulani i ta yima na mina na vamakwavo ku ri Bruxelles va mbala, va mbarisa leswi ni nga mbarisa swona. Loko hi lahla buti ya vela va tele, hi mbarisa sweswi hi nga mbarisa swona. Lava va nga na WhatsApp ya Vagwena va swi vonile, hi yimise sweswi, hi yimile loko ku lahliwa buti ya vela ku vulavuriwa. A ku fanele ku nga vulavuli mina, ku fanele ku vulavula national chairperson Silence Makhuvele. Se vo vula ku loko ku ri ku va mi nyika platform, tekani over. Se leswiwani i ku ndlela ku hlangana hi va xilo xin'we. Rirhandzu leri a va ri na rona hi leri hi lavaka ku hi ri va na rona hinkwenu Vagwena. Vagwena nhlangano wu fambelana na Vukreste. Hi na tindzimana leti hi ti hlayaka or leti ti fambisaka. Loko mo pfula kwa tifonini ta n'wina kumbe a tibibeleni ta n'wina sweswi pfula Pisalema 133. Pisalema 133. Ma yi tiva van'wani mi nga yi pfumelisana ku yi vulavula hi yini. Verse 1 ntsena. Ivi mi tlula mi ya ka Johana wo sungula chapter 4 verse 20. Mi ta swi twa ku yi vulavula hi Johana wo sungula chapter 4 verse 20. Mi ta yi twa ku yi vulavula hi yini na Pisalema leyi hi leswi hina hi hanyaka hi swona. Vagwena i vanhu vo fambafamba matiko ku fana na leswi swi vulaka swona ku buti Sam a va famba a va swi tsakela ngopfu. Ni ta mi nyika xikombiso. A hi suka hi ya Mozambique koko me hi suke hi tindlela to tala tin'wani ta kereke ni ya Mozambique tin'wani ti ri ta ntirho ni ya hi ntirho mfumo ni rhuma ni ya ku tirheni a Mozambique. Ni khe ni va fonela ni ku ni le Mozambique sweswi ni le kwekwe. Lexi va xi nga hlamarisa hi xona ni kuma ku va ku tiva. Va ku tivetela hinkwako lomu na ku ni le kona a va ku tivi. Ivi a no tunikisana makatla ni un'wanyana ku a va nga ri na makatla. A ni Israyele 2016 if not 17, yeah, 17. Traveling Israel from Tiberia to Masada. I think bafundisi va ku tiva kwala va nga famba kona ni fambile kwala va ku tiva. Se ni khe ni vulavula na vona ni khe ni fonelana na vona ni tlhela ni va rhumela tifoto se va kha va swi congratulate. Se rixaka leri ra Mugwena ra famba. A hi fambi hi kereke mara swi katsane na vagwena hi fambi hi hlayile loko hi famba hi vagwena about 19 wa vagwena hi mbalise switipi loko hi fika OR Tambo ku te ngopfu ku ri mi ya endla yini, you are going to overthrow the government leyi no. Loko va discover I was a police officer va teka mina va ni vutisa kahle a OR Tambo ni va hlamusela se hi kota ku kuma ku hundza hi ya hi hakela va hi nghenisa. Se leswiwani no ringeta ku lava ku ta mi komba ku hi tlhela hi travela hi famba. Loko hi kuma Mozambique hi fanele hi ya a Zimbabwe kumbe kun'wanyana laha hi ta fanele hi ta kona. A Mozambique va tele va ka Makhuvele swinene. Se hi ku komisa i ku rirhandzu leri ri lavekaka ri laveka exikarhi ka maxaka. I nge hanyi i ri wexe whether u na mali or u hava. Loko a hi nge swilo swi fikile ko tano swi nida vanhu. U nge swi tirhi na mali nge swi tirhi. A hi nge sweswi a hi ri magwaveni. U nge swi tirhi u ri wexe swilo leswiya ku ri na mali. Hi fanele hi hlangana hi endla vuxaka swin'we. Mufambisi wa ntirho ta ku komu ni vulavula ngopfu. Nhlanga wethu Mugwena wenze njhani? Social media platforms. I hate to say that, but I still want to remind all of the speakers who are to come. Secondly, I would like to see people Let's honor this man and thank you very much. Ntakombela kokwana Betshingwenyama va ta nkombela lava yimelaka ndyangu wa Ndhambi na vona va ta. Ni kombela Mr. J Mashawa aka Xiphato na vona va ta. Yena. Ni xeweta vafundhisi va hina, ni xeweta vavukosi, ni xeweta vamakhuvele na van'wamakhuvele, ni xeweta vakhandziyi va hlonge. Hina hi nga yima haleno hi vakokwani wa ka Nghonyama. Loko hi ri vakokwani wa ka Nghonyama, se ma hi n'wi tiva, se ma hi n'wi tivela vukhale bya yena, hi karhi hi n'wi tiva emutini wa ka Nghonyama, a ri karhi a vhaka a ta hi pfuxela, hi karhi hi tsaka na yena hi minkarhi hinkwayo. Seme a hi n'wi tivi hi vito ra Seme eka Nghonyama, hi n'wi tiva hi vito ra Xikutsu. Seme eka minkarhi liya yi nga hundza, loko a sungule ku tirha, i tile na movha wa yena. Ko va ku ka minkarhi liya timovha hi nga swi tivi ku ti na mavito. Loko a ti ri na mavito a ni to ku byela. A ta na nsati wa yena, movha wu kha wu ba music, wu kha wu ba music. Mhani wa yena ntsongo wa Makasela wa ka Rhangani, loko a n'wi vona a cina ku Xikutsu, Xikutsu xa n'wanana, Xikutsu xa n'wana sesi, Xikutsu, Xikutsu. Hina vasati va kona hi karhi hi hlekelela, hi tsakela ku nwa ti-cold drink na xinkwa. Kani ti-cold drink a ta ha kala, ku nga ri sweswi ti nga mati hi ta ku a bakitini hi nwa. Loko ku pela Xikutsu xi fika, xi humesa mali, xi nyika majaha. Majaha ma tsutsuma ma ya vhengeleni, va ya vuya na xinkwa na ti-cold drink, hi ta hi ta nwa. Vakokwani va xaveriwa swigubu swa byala, va tshama hansi va nwa. Lexi ni nga xi tiviku eka Xikutsu i ku nwa byala, na siku na rin'we a ni zangi ni vona a nwa byala. Mara hi ku hleketela ka mina tanihiloko a ri ntukulu wa mina, a movheni wa yena a ku ri na xibodhlelana xin'we. Se ni ku xibodhlelana lexi i xa mabyalwa bya xilungu a chela kona, a ya nwa hi ka xikolo, hi ta ku a nga nwi byala kasi wa nwa. Ni ta n'wi vona hi ku hlekelela a karhi a cina, a hlekelela a karhi a cina. Hi swona leswi Seme eka Nghonyama a hi n'wi tivisa swona. Swi ya fika tifoni. Mina na yena loko hi hlangana hi burisana swinene, hi vulavula, ivi ku ya nyikana tinambara ta tifoni. Loko ni fona, loko a ku halo, xana na ta kuma ku halo ya xilungu, ni ku he halo yo kona ya xilungu. Loko a za a fonela mina ni ku ahee, se i mani loyi ni nga ta n'wi fonela hi ku Xikutsu a xa ha ri kona. Ni n'wi byela swin'wana siku rin'wana leswi ngete kokwana ni ta fa ni nga swi rivalanga. Loko hi fonelana, kokwana Mhlenge, leswiya mi nga tshama mi ni byela, ni ta fa ni nga swi rivalanga. Mi mbali na nceka wa n'wina. Se ni ku a wu vuli ku va nceka lowu a ni mbarile i nceka vito ra wona hi wihi, i va swi ni hlekisa ku mi mbali ni na nceka wa n'wina loko mi ni byela. Xikutsu, loko a wu nga fani, a ni ta ku byela swo tlula leswiya ni nga ku byela. Na loko a wu pfuka, a ni ta ku khoma hi ndleve ni ku koka, i ku kokwani Sengi mi ni kokela yini. Ni ku byela, ni ku byela. A ni leswi a ni ta ku byela Xikutsu, a wu ta swi twa, a wu ta swi endla, kambe sweswi a wu nga ha swi twi, a wu nga ha swi twi. Vatukulu va ka Nghonyama, loko ku ri na rifu ka Nghonyama, ku ri na ntlangu ka Nghonyama, tiko ra ka Xigamani a ri chava. Loko vatukulu va ka Nghonyama a hi ku tala. Namuntlha vatukulu va ka Nghonyama va famba va ri vambirhi hi vhiki rin'we. N'wina vamakwerhu wa vona na n'wina va ka Nghonyama, vatukulu va n'wina a va ha ri kona, va fambile hi siku rin'we. Sweswiwani hina hi ta sala na mani, hi ta lahliwa hi mani, va ta hi hleka a hi na vini, hi tshembe n'wina vatukulu hi ta dyiwa hi makoti lawa ya nga ta hi dya. Sweswi loko ni karhi ni bombisa ntukulu wa mina, famba kahle Mugwena, famba kahle jaha ra ka Mugwena, famba kahle Hasani, famba kahle ntukulu wa ka Nghonyama, famba kahle u ya hi lunghisela tindlu to saseka. Hina vasati va wena loko hi ta tshama eka tona. I famba Mugwena wa mina, na ha ta ku vona kwihi? Ni ta karhateka na ku delete foni ya mina, a ni na swi ku ni ta fonela mani, a mu na fonela Kenny. Muchaveleri wa moya wanga, yena mwene wa, oh yena mwene wa ina, oh yena mwene wa ina, oh yena Xikwembu xa hina. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, eka vafundhisi vo angarhela, eka va vuhosi bya tiko ra ka Mlamula, eka switrachara hi ku hambanahambana ka swona, ndza mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu. Mina ni Tsakani wa ka Lovela Ndhambi, ni yimela hi ku yimela va ndyangu wa Ndhambi, hikuva va papahungu a va pfukanga, se ni boheka ku yima ematshan'wini ya vona. Hina hi ri va ka Ndhambi, mukon'wana wa hina Sivana a tolovele ku Sivana, hi hanyisanile na vona hi rirhandzu, va hi kombela tintswalo letikulukumba. Ivi endyangwini wa ka hina a ku nga ha ri na, a va nga ha ri mukon'wana, a vo va n'wana. Swo biha swo saseka a hi va hi ri na vona, va hi khutaza, va hi komba ndlela ku ya emahlweni. Se eka va ka Makhuvele, va papa Kenny na va ndyangu hinkwavo, Sivana va siyile vana, va siyile hahani. A ku ri ku navela ka hina tanihi ndyangu, salani mi khomana na vana, mi ya emahlweni, mi va dyondzisa, mi va kombisa. Ni ta ku eka n'wina vana va hahani, Sivana va fambile, mara ku fambeni ka vona va mi siyile na vona, va kona va papa, va kona va hahani, va kona ndyangu wa ka Makhuvele. Laha loko mi hlangana na leswi mi hlanganaka swona, mi nga ta ya ka vona, va ta mi komba ndlela. Hina hi ri vakokwani va ka Ndhambi, a ku na lexi hi nga ta mi tshembisa xona. Vanhu lava va nga na matimba i va ndyangu wa ka n'wina. Ina loko mi ta ka hina, hi ta mi pfuna leswi hi mi pfunaka swona, mi lavaka swona, kambe ma ha ri na vatswari. Se ni ta ku eka Sivana, ni vile na nkarhi wutsongo na n'wina loko se ni vuyile enkosini wa ka Muluku, hi hlangana, hi kumeke hi bula swin'wana na swin'wana, ku komba ku Sivana a va ri na rirhandzu, a va nga hlawuli. Loko va fika eka ndhambi, un'wana na un'wana a tsakela vona. A ku ri na joke leyi a hi endla le ka ndhambi, hi ri vana va buti wa hahani. A ku ri na leswiya swa ku hi ku i mhani a nga ta hlantswela ka Makhuvele, i mhani a nga ta hlantswela ka Matsilele, i mhani a nga ta hlantswela aka Madewula. Group yaliya ya ka hina hinkwenu hi ta ku ha hina hi ta ya ka Makhuvele. Se komba ku ri Sivana a ku ri munhu wa rirhandzu. A ku na swo tala hi nga vulaka swona hi vakokwani. Hi ta ku eka mukon'wani, eka Sivana, a va wisi hi ku rhula, mintirho ya vona yi ta va landzela. N'wina vana no pfumela ku mi dyondzile swinene, leswi a mi kha mi swi vulavula laha, fambani mi ya swi endla leswaku Sivana lava nga kona va ta etlela kahle. Hi marito malama, Sivana etlelani hi ku rhula, na yena hi ta mi landzela. Inkomu. Across the bridge, there's no more pain, no more pain. The sun will shine, shine, will shine across the river, across the river. You will never be a man. sava marita hlanga vakwena. Lela sava kokwani va thusa vanhu moyoma ezinyama. Lela sava kokwani va maseve va hina va makuhane va ndhawu. U ni koke hi ndleve hluvu loko a ni komba nongonoko. U ina famba endla leswi nga tsariwa kwala ka nongonoko kambe hi nga rivali leswaku hi makhelwani i swi katsa swi va hi swimbirhi yi yimelana na lavan'wana swi ta va swi tshamisekile. Halahaya va ni hlamba mi humile kunene va makhelwani va ku u fika u byela vagwena leswi. Ku ri vagwena i swimanga swi bomba hi min'wana swa n'weva kambe namuntlha a swa ha koti ku n'weva. Leswi i nga ta swi byela swona vagwena va byeli leswi. Ku ri ku yo tsemeka hi minwala tintiho ta ha ri kona. Hi ta hluka mi ta tlhela mi n'weva nakambe. Hi swona leswi vamakhelwani va ni rhumeke ku ta vula swona eka ku loko Brasel va fambile. Hi mina ni nga va na nkateko wa ri koxe eka vanhu lava a va vula Brasel ku hosi lava ta ku ndhawu ka mina hinkwavo va ri papa hosi. Ene a hi hoxe va ri kha hi vula Brasel na Juni a ni tivi ku va swi kume njhani. Siku rin'wana loko se va hundza va hi xeweta ku njhani hi maxava loko hi pfukile bozi minjhani va hleka va ku a wa ha vuli ku minjhani Brasel. Se ni vhele va ntshunxekile loko hi ri vambirhi a ni va vitana Brasel. Hi fambile nhenha ku sele xivongo. Dzovo ra vukosi bya vagwena ri dyiwile hi risumba. Mbita ya misava ya tinghonyama namuntlha yi vurile. Loko ku ri swilemu ni swirhendele swa yona swi phothukile. Nsiti wa kona wu werile endzeni wu onha switshongo. Switshongo leswi nge swi ri swinene matolo namuntlha swi pfuke swi kurile. Nakona swi kurile makumu. Loko ku ri wena wa hina ntumbuluko loko swi fika laha u pfumela ku u na mona. A wu chavi ku dya switsongo hi nga pfunyela mahlati. U wena timongo hi mamasela hi swikangalafuka. U angula nsovo hi munhu. Hi ku boheka ku nga ri hi ku rhandza hi ta swi amukela ana loko hi nga vuli hi swi teka hi ta ku i mani loyi swi nga ku fanela. Hi hlanganile hi ku vanganile namuntlha hi karhi hi bibela na mihloti. Kambe sweswo a swi rivalisi nkoka lowu Samuel Hasani vuxaka a ri na wona eka rixaka. Seme a huma endyangwini kambe a hanya erixakeni. U fambile gondzo leri nga fambiwa ntsena hi tinghwazi. Swi ta hi tikela ku landzelela minkondzo yakwe hikuva laha famba kona a ri nkamba wa matiko. A nga fambi swo biha kambe a famba a onga vutivi lebyi a nga swi khwelangiki a khwela byona a ta hluvukisa tiko kun'we na rixaka. Namuntlha tiko i ri akile. Ina a hi wena wo sungula ku xambila u ya exilungwini laha tikweni. U xambirile u fika u hitela na swilo swintshwa. A va ri kona vatata wa hina na vona a va ri kona a va ri magayisa lava ku rhangela ndlela. A va hamba va vuya na swiwitsi leswi se hi toloverile swa maguruguru na swiwitsi swa mihlanga. Kambe wena i ta hi nxavo yintshwa i fika i dyondzisa ti-halls na ti-kitkat. Swin'wana a hi tsandzeka no swi vula hikwalaho ka mintirho ya wena Brasel. Loko u vona swi ri exilungwini a wu nga swi siyile, a wu teka xilungu u xi vuyisa ekaya. Hikokwalaho namuntlha hi tlangelaka hi nge ndhaka leyi u nga hi siya na yona yi pfumala nxavo. Ku hava goji ro endla ku ringana leri nga mitaka mintirho ya wena. Mintirho ya wena yi vulavurile maritahlanga wa hulela. Na hina loko hi ve na mahlo hi ve na tindleve hi vonile hi dyondzile eka wena. Ina rixaka u ri akile. Ina a wu nga ri na manyanga. Manyingi na ku tikukumuxa eka wena a swi yila bya dovani endzeni ka xigwitsirisi. Namuntlha hi lahla ndlela hi ku xixima ro hetelela. Hi ku loko ku ri matilu namuntlha ya na phati hikuva ya vuyeriwile. Hi nga va hi swi vila hi ku ina u fambile hikwalaho yi ku fambi lowu. Bya endla Xikwembu xi vile xivono xa hambana xa hina. Loko u tshama nkarhi wo leha emisaveni a nga za a onhaka. Swa antswa ni teka xiluva xa mina xi nge se ngheneriwa hi mbundula ni ta hlomisa hi xona haleni etilweni xi ta tshama na mina tatana. Hi ri namuntlha vagwena ina mi nga rili ina tiyani hikuva gondzo ra vutomi ri ha lehile. I yo famba ntsena Seme gondzo leyi a ya kona mi nga cinci ku ya kona u ngo cinca ndlela kambe kongomani kona. Xikwembu xi ta mi sula mihloti. Hi ri famba humula vuxaka, famba humula wena Hasani jaha ra muphihi. Wa hleka, wa masiya, wa guxa, wa mbhoko. Wa rhangarhanga ra mamcheva, wa mbuti ya mona ximanga xa ku fihla minwala xi fihla vurhena. Wa ka mari la nhlanga wa hulela ta mutsinduti wa caka. Mihlanga wethu. Mfana wethu. Hi kombela rito hi va civic lava va nga ta famba kun'we ni va vuhosi, na kombela hi tlakuka hi xixima va vuhosi. A hi tlakukeni loko va We love you and when I miss you, fare thee well, goodbye. We'll never forget that you were born 1959. You lived for so many years. In these many years, there have been so many people around you. Some of these people today, vativula leswaku i vamakwavo wa wena va nge a wu nga ri munhu wo nyenyela wena, a wu hi tshunelela hinkwenu mulongo wa mhani. You were very positive and life. Fare thee well, goodbye. Munhu wa rirhandzu, munhu wo rhandza ndyangu ni vana va yena, munhu wo rhandza vamakwavo wa yena, a wu nyika wena, a wu hi attenda, hi ta tsundzuka xihleko xa wena. Mativula ya mhani na papa, famba kahle hi ta ku tsundzuka. Ti twile vatukulu va wena loko va ta va ku Koko, a special gift from God. You are a special gift from God. I watched Sarafina more than 20 times in your VHC. God takes the best. Miss you always. We used to watch together Master Bean and other movies. You were so kind, Papa. You said I'm not so lucky. Your love was pure. Fare thee well, Koko. Ti twile va ndyangu loko va ta va ku ha khensa Roland impela mi ta yisa legacy mahlweni leyi amahlweni. Hi fambe swin'we exikolweni, a ku ri na A wo sungula na A wa vumbirhi. Ni nghene ka A wo sungula, wena u ri ka wa vunharhu wa vumbirhi. Hi nghene swin'we xikolo. xilo xin'we. Ka standard 6 hi hume hi first class hi ri vambirhi. A hi khomanile swinene. Fare thee well, goodbye, wanna miss you. Bakwena clan, baku. A hi vitaniwa ku fana, vamalume, vabuti, hinkwerhu a hi vitanisiwa xona. Munhu wa rirhandzu, hi tele swinene tanihi clan ya ka Makhuvele. Hi fambe matiko layo tala no hlanganisa rixaka hinkwaro. A wu tiva matiko yo tala swinene. Famba kahle hi ta ku tsundzuka. Hi twile vakokwani loko va ta va ku a wu vhaka u ta hi pfuxela. Hina hi ku tiva hi vito ra xipotso. Ina, u tise movha wa wena u ri na nsati wa wena mi ta hi komba. A ku nwiwa ti-cold drink, ku xaviwa na byala, wena u nga nwi kambe a ni hlamarisa hi xibodhlelani movheni. Famba kahle hi ta ku tsundzuka. A hi fowunelana xikundzu, a hi ta ku byela to tala namuntlha. Hi tlhela hi ku koka hi tindleve u hi twa. Hi ta sala na mani, famba kahle, fare thee well, goodbye, wanna meet you. Vandambi family va ku swa u hi kombe tintswalo. A wu nga ha ri na nkon'wana la mutini, a wu va n'wana wa la mutini. U hi kombetela na swo tala, famba kahle hi ta ku tsundzuka. Xiphatu Bakwena i swimanga swa n'wayitelo, kambe mi nga vileli hambi minwala yi tsemekile, ku ta sala mavoko. Ina, hi vula tano hina hi ku a wu huma ndyangwini, kambe u hanya rixakeni. Famba kahle hi ta ku tsundzuka. He was the cream of the family. He was the rose of the family. Daddy, u hi velekile, u hi kurisile, a wu hi tsananga rirhandzu ra vutatana. Ina, hi tiphine hi rona. A wu ri na vuxaka lebyikulu baba, u hi hlayise hinkwerhu. A wu vula ku a ni lavi ku ku vona for 6 months loko munhu a ku khunguvanyisile. Mina ni n'wana wa vumune, hi khensa no celebrate vutomi bya papa. A wu nga rhandzi swilo swa uniform, daddy. A wu nga ri na xikhomela, fare thee well. Second born, a wu hi rhandza ngopfu. Mina ni ri papa's baby, a wu ni fonela ngopfu. You were a gentleman, a wu ri munhu wo cina. A wu cina swinene na mfundhisi. Leswi hi hlambanyeke swona hi swona leswi hi hambanyisaka ku nga rifu ra wena. Mina ni vana va wena, rhulani, tsakani, tiyiselani, hluvukani na makhanani hi ri ha ku cinca. Loko se ni ta va ni nyina hala kaya, u kuma leswaku na loko va vuya hala kaya va ta kwala ka. Gospel. Loko kuma kwa kereke leyi va contribute swinene. Swilo leswi a va swi contribute a swi huma a ka Buti. Mali kona a va nga tirhi. Mali a va yi kuma kwihi va yi humesa loko se ku ta kona. A yi huma ka Buti. Futhi na loko ku ri a va tirhi. Mina wo swi twisisa ku hambi loko munhu a tirha loko a tekiwile a ni ngo loko i za i lovoriwa i lovoriwa na swa wena. Loko i tirha a ya ha ya wena. Ni swi tiva n'wina n'winyi va delelaka kwalaya. A ya n'wina. I ya papa va kwala kaya. Se hi rhandza ku khensa swinene. Ku tsena vona ni va tiva swinene. Ku ze ku va na nkarhi wun'wani ha ha ri vatsongo na va ku pet. Ku va na ti-conference kwalaya ka Makhuvele. Buti Sam loko va vuya le Joni a va chaya biscuit. A ku ri na risimu rin'wana a ni rhandza ngopfu and loko va ri chaya a va biscuit a vona yi dumela ku nandziha. Loko no n'wi tsundzuxa rona va ku Pat ni nga ha ri hleketa. Leri ra I trust in God for the miracle. I trust in God for the miracle. I trust in God for the miracle. Se loko va biscuit ni swi twa ku ya. Buti Sam va hi pfungunya. Hi swona leswi nga tiphina hi swona na vona. Na hina hi na vona va Makhuvele. Hi lani mina Nkosini, Mhani Khoni va kusuhani. A ni ta ku Mhani Khoni munghana wa n'wina eminyengeni hakunene. Mara sala ni ku khomelele hosini, mi nga yi rivali, ni ta n'wi hlayisa. Ni ta hlula Xikwembu xi n'wi pfuna xi n'wi katekisa. Inkomu Mfundhisi. So there are some clips. Loko ra ha chayiwa risimu leri hi ta va hi karhi hi prepare ku ya ririmi ra Xikwembu. Oh yes, you can just stop it. Here hi kota ku vona on the screens leswi a va ri cinisa xiswona. We want want to honor the servant of the Lord as we be coming to minister the word of God to us. And I kombela hi va patient like we did. Hi va nyika nkarhi Xikwembu xi vulavula na hina. Va navela leswaku hi yimbelela risimu leswaku hi kota ku ya eritweni ra Xikwembu. Yiphelela, yiphelela, yiphelela emapakateni, yiphelela, yiphelela, yiphelela emapakateni. Mogotsori, Hosi ya mina, Rirhandzu leri a va ri na rona mi vulavula hi rona laha, loko mo ri maintaina mi ta tshama mi ri ndyangu lowu tiyeke. Mina ni munhu wo lehisa ni nga chuhi, ni munhu wo komisa swinene, a no ka ni nga tivi lexi ni nga ta xi chumayela. I ku languta nkarhi ku fambile, ende vafundhisi va blamiwa ngopfu le makumu va ku lehise ngopfu, a va ha vuli nchumu hi lavan'wana hinkwavo. Se Xikwembu a xi n'wi pfuni na ku ta vulavula hi swilo swimbirhi ntsena. You need strength and you need somebody to grant you that strength ka minkarhi yo fana leyi. Hi wo nkarhi wa ku lava matimba na ku tiva ku matimba lama, what is the source of that power. Loko nkarhi wun'wana hi hanya swi nga si hi fikela swin'wana leswi swi hi tsandzaka, ha rivala ku ku na wun'wana loyi siku rin'wana hi fanekeleke ku oka matimba ka yena. A yi na rito ra Xikwembu eka buku ya Tihosi to sungula chapter number 7, hlaya verse 21 ntsena. And he set up the pillars in the porch of the temple, and he set up the right pillar and called the name thereof Jachin. And he set up the left pillar and called the name thereof Boaz. Loko a hi na hundzuluxo lowu wa Xitsonga xa khale, a yi ta vula leswi landzelaka. A yi ta ku, kutani a yimisa tiphuphu timbirhi. Phuphu ya le xineneni a yi yimisa a yi thya vito ra Yakin. Phuphu ya le ximatsini a yi yimisa a yi thya vito ra Boaz. Yakin, he will strengthen, and Boaz, power is in him. A hi pfaleni matihlo ya hina. Bishop Mashama, hi kombela mi hi khongelela rito ra Xikwembu. Xikwembu xa hina lexi hanyaka Tata Hosi na Yesu Kreste. Yes, Lord Jesus. Wena u tshameke exilweni lexi kwetsimaka masiku ni minkarhi. Eka Hosi Yesu Kreste Muponisi, wena la tshameke wa kota xitenda Xikwembu karhi hi khongelela. Eka Xikwembu wena kwetsima, muchaveli mudyondzisi na muyimeri. Eka vunharhu bya Bibele Xikwembu xi ri xoxe lexi hanyaka. Hi ta mahlweni ka n'wina Bishop, hi vito ra kusuka na matimba ya Yesu. Yes, Lord. Kusuka ntirho lowu sungurile hi vulavuleni tanihi vanhu. A mi nga swi vulavula, vulavulani ke Papa. Hi la ku fana na Sam a ku vulavula Hosi, nondzola u yingisile. Hi chaveleleni, hi kotiseni, hi nyikeni matimba lamantshwa. Hallelujah. Moya lowo kwetsima, nghena ntirhweni na nandzu wa n'wina hi vito ra Yesu. Amen. Amen. Yi va ni vula leswaku namuntlha hi dinga ku tiyisiwa eka xiyimo lexi hi nga ka xona. Solomon, hosi leyo hlawuleka yo tlhariha yo kombela vutlhari ka Xikwembu, yi aka ntempele yo saseka swinene. Ntempele leyi loko vanhu va ya ka Israyele namuntlha, swipetlu swa yona swa ha ri kona na tiphilara leti vulavulaka hi tona ta ha ri kona namuntlha sweswi. Loko Solomon a yi akile ntempele liya ya ku saseka, vanhu hinkwavo lava a va hanya eminkarhini ya yena, loko va rhelela endlwini liya, a va twa va khomeke kahle ngopfu, va tsakile, va vulavula na Xikwembu xa vona swi saseka. Kambe leswi tsakisaka ku tlula mpimo, hambiloko a vekelele swin'wana hinkwaswo ku khavisa, ku na maribye man'wana va ma vitana ti-mosaic. Maribye yalawa loko va va ndlala ehansi ma saseke ngopfu, onge i tapita. A ni tivi hambi ha ri tiva tapita van'wana. Tapita i phepha rin'wana ro yelana na lero basa ni nga kwala, ma tsundzuka khale a ku ndlariwa wona a ka ti-floor. Se a Israyele a va vekela ribye va ri vitana mosaic stones. A vekelile hinkwaswo swi ri kona. La ku ta vula ku ri hinkwaswo swi ri kona, a vona leswaku ku sele nchumu wun'wana wa nkoka. Number 1, a ku siku rin'wana yindlu leyikulu leyi yi nga tshika yi xungetiwa hi ku dzingilika ka misava. Ku laveka ni vekela tiphuphu leti nga ta yi tiyisa. Haleluya. U ri loko se a vekela tiphuphu letiya, Exineneni a ku Yakin, eximatsini a ku Boaz. A ku mavito ya tiphilara leti. Thank God there are pillars here. Mara vona buku leyi nga hala makumu leya ntima leyi na leyi nga hala makumu ya ntima leyi nga hala ni pfumela ku ri mina ni nga ha languta n'wina yi ta va ya le xinene xa mina leyi va ya le ximatsini. My Yakin and my Boaz. Loko tiphilara leti yimile a ti tshelekele yindlu hinkwayo. Langutisa buku leri nge ku tshelekeriwa ka ndyangu wa makwerhu lowu a wu siyeke ku laveka Yakin and Boaz. Loko hi nga vona ndyangu wa ka Makhuvele wu yima wu ya mahlweni, put Yakin and Boaz. Vekelani Xikwembu lexi nga na matimba ya ku mi tiyisa, hikuva matimba ya na xona. Hallelujah. What a simple message. Matimba ya na Xikwembu, ku tiyisiwa ku huma ka Xikwembu. A ni nga tshama ni twa papa Mfundhisi Makhuvele okay va ku ni biwile, mara ni khensa xin'we hikuva va swi kotile ku break all the ice va yima. A ni va twela loko ni fonela na vona a ni hleketa vona ntsena ku connection ya va na yona. A ni vuli ku ri va sensa va nga ri na connection, a ni va mhani va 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 ri kule na mina minkarhi yo tala. Mara ma ni vula ku ri loko eka ndyangu lowu namuntlha wu hlaseriweke ko vekeriwa mhaka ya leswaku u ta hi tiyisa. Yakin u ta endla njhani? U ta hi tiyisa. Loko va ku vutisa ku reason ya vona why ni vula ku u ta mi tiyisa, hikuva matimba ya na yena. Hallelujah. Loko la ku ta wisa gezi ri nga ha ri kona, ri nga layiti, a wu tsemi ntambu, ri ta va ra ha famba gezi, a swona. Loko munhu a ya khoma laha u nga tsema ntambu, ku ta va ka ha ri na khareta, swona. U ya le ka main switch kumbe le ka mini lexiya xa transformer ne. Loko wo disturb transformer where the power comes from, swi onhakile. Loko mo pfumela ku disturb vukona bya Xikwembu hi ntirho lawa, swi onhakile. A ku ngo va na hinkwaswo. Solomoni a ake nchumu wo saseka na timali a ri na tona, but eku heteleleni a ku laveka ku tiyisiwa. Hallelujah. Ntirho na sungula lowu wo nkarhi wa ku lava ku tiyisiwa, hi wona nkarhi wa ku lava matimba. Hallelujah. Matimba a swi fanele tipolitiki ta ni khomela makwerhu, papa wa mina Papa Mavasa. A ni lwi na tipolitiki, ni rhandza swinene tipolitiki. Loko va ku matimba va ri yini? Hayi, a ka lebyi vutomi matimba ya hina i ya Xikwembu. Hallelujah. Hallelujah. Matimba ma na Xikwembu, hi kotisiwa hi xona. A ni karhi ni rila ngopfu loko Bishop Mashaba mi ni observile, ni ta mi swi vonile ku I was crying bitterly loko ni tshame laha. Loko n'wana n'wana a vulavula ya mi mihloti yo halaka, se ndzi ri ku Xikwembu se ni ya vulavula njhani mahlweni ka vanhu? Van'wani va tshembe mfundhisi ku yena a nga twi ku vava, wa swi kota. There is no one who is capable loko Xikwembu xi te tani, ku lava Xikwembu. Put Yakin on your right hand and Boaz on your left hand. Siku rin'wani Samson a tuma xihundla ku ri yindlu leyi yi yime yi tiya hi tiphilara. Mi ta yima na mina vafundhisi. A ku ni yiseni ka tiphilara mfana, ni veki laha ku nga tala matimba kona ma nga tshemekela hinkwaswo. A khoma phuphu ya xinene, a khoma ya ximatsi, loko a tshova swilo swi onhaka. Never allow to break the pillars in your life. A ni kha ni twa ku vulavula va ku van'wani vana va makwerhu a va chaya. Wa swi tsundzuka nhluvuko loko wa ha ntsanana a wu ri muchayi ekerekeni a ni? A ni swi tivi sweswi how far have you gone with the gospel. Mara va ni ku tlhontlha ni vula loko mi lava ku hanya vutomi bya ku hlayiseka. Titshegeni hi tiphilara ta matimba i Xikwembu xi nga ku kotisaka. Haleluya. Vutirhulani xinhongani se xi pasiwe ka mina sweswi. Ndyangu wa makwerhu loko va langutisa vutomi va tshembele ka n'wina. Loko va lava ku hlamuriwa swivutiso swo tala va tshembele ka n'wina. Hambi va ri mhani no pfumela ku se va sele va tshembele ka n'wina. Mara above all ku laveka tiphilara timbirhi. Haleluya. Tiphilara leti ta mi tiyisa. Reason i ku matimba ma na yena. Haleluya. Matimba ma na Xikwembu. A ni ta chumayela nkarhi wo leha, ku na swo tala na ku ta swi vula, mara hi ku vona nkarhi loko a ku hi fanele ku bohiwa ende a va ta rhanga hi mina va ku who is the presiding pastor? Pastor Baloyi a mi ta va mi n'wi phephile hi ku a mi fikishananga namuntlha. Mina a swo boha ku ni tlule milawu, mara ha mina mi ni vonile mi no ta sweswi ende no heta sweswi na ku mi siyela homework ya ku a ndyangwini lowu mi nga ka wona loko mi vona swivoyama check the pillar. Loko swivoyama mi languta yini? Pillar yi kona. Hina hi nga kula malembe ndzhaku, hi kule malembe ndzhaku, a ni se ni le pensioneni mfundhisi, hi kule malembe ndzhaku se a ta qualify ku hina hi nga kula malembe ndzhaku ne. A ku ri na pilara yin'wana a yi vekiwa exikarhi ka xitanga yo leha ku tlula hinkwato, ya tlhela le alongini. Naswona loko va ha kula hi ku loloha ku hlamba loko mi heta ku dya, a mi jika hi yona mi yi tsota kahle byi suka vuswa mavokweni mufana. Mara ntirho wa yona wu nga ri ku swekela vuswa, a ku ri ku to keep the house stronger and stronger. Se hi thume xivundla ku tiphilara ta misava a ti swi koti, ta mundliwa. Hi leyi philara ya tilo. Trust in him, lean on him, tiseketeleni hi yena, mi ta vona swi ta famba. Loko ni kha ni twa va kha va vulavula na n'wana a karhi a khongela a ku wena rifu a ku dinile u nga ha endli swin'wana, xihundla xa ku dinisa rifu. Mhani twa ni mfundhisi n'wanaka, xihundla xa ku dinisa rifu i ku va tshama va tshembile. Bibele yi loko Muxe a vona leswaku Israyele wa hluriwa, va yi va ya thumba xihundla vahuri va ku hey, loko hi vona a yimisi mavoko ya tekisi onge mutivheli ha tlula, va ze va endla ndlela va mu seketela mavoko ma yimisa sweswi Israyele a hlula. Na n'wina loko mo vekela tiphilara letimbirhi, Xikwembu xi ta mi tiyisa hikuva matimba ya na xona. A hi pfaleni matihlo ya hina. Matimba ni rhandza ku hi ya yimbelelanyana ku we depend upon the power and the finished work of Calvary. Here we stand and proclaim victory in his name, victory in the blood of the Lamb. Kombela mfundhisi Palme ku patlisa mi ta haleni. Hi lava ku khongela manje. Pfalani matihlo ya n'wina. Loko mo lava ku endlela vutomi bya n'wina favor eka rifu ra makwerhu, lava va nga hlawula va ku mfundhisi wa mina hi loko ku chumayela kun'wana nkosini va ri kona, a va ta ta ka mina va ku mfundhisi no sungula ku swi twa leswi. Ni ku wo sungula hi ku swi twa swi vula hi mina, van'wani va swi vurile hi ku mi rhandza ngopfu va ku hayi swo twala. We depend. Loko va ri karhi va yimbelela risimu leri la ku ya ku mi tianakanya kwala nkosini wa makwerhu, hambi ko va munhu wun'we ntsena a lunghisela muti wa yena hi ku yimisa voko, loko a ri yimisile mfundhisi Baloyi mina ni ta va khongela ni yimisa hansi. Here we stand, victory is name, victory in the blood of the Lamb. Xi kumeka hi va na tibuku leti hi tiyisaka evuton'wini hi lava makwerhu hi va vona va khongelela hi vito ra Yesu la hanyaka. Xikwembu lexi nga na matimba, hi twe wena u vulavula na hina, hi twe wena u hi tsundzuxa, hi twe wena u hi tiyisa, hi twe wena Xikwembu hala ka phela eminkarhini Yehovha hi va na tiphuphu leti hi tiyisaka. Yehovha, ni khongelela mani na mani la nga twa wena, ni khongelela hinkwavo makwerhu lava nga twa wena u vulavula hi nanga waku Yesu, ka va khongelela ka wena, va tiyise Xikwembu lava tseketseka kona, va tiyise Yehovha hi vito ra Yesu wa Nazareta. Yehovha, ni va khongela ka wena, va tiyiseni laha se kutani va tswala kona, va tiyiseni Yehovha, ni va khongela ka wena, ni va lava matimba ehenhla ka vona, ni va lava anointing ya wena ehenhla ka vona, va tiyise Yesu eritweni ra mina mi Yehovha hi ta hlula hambiloko hi hluriwile. Evitweni ra matimba ra Yesu na va khongelela a va vahla Xikwembu, va tiyisiwa hi mina hambi va hluriwile. Evitweni ra matimba ra Yesu hi khensa ku vulavula ka nanga wa hi khensa rito ra n'wina, hi khensa ku tsundzuxiwa hi n'wina. Na khongela a ka vanhu hinkwavo nga twa wena u vulavula Yesu, ni va nyikela ka wena Yesu, ni va khongelela ka wena, va tiyise Xikwembu xa mina kusuka la ku ya mahlweni Yesu, ni va nyikela mavoko na n'wina, va tiyise Yehovha hi vito ra matimba, va tiyise Yehovha la hanyaka, tiyisa tiphuphu ta vutomi bya vona, tiyisa tiphuphu leti va nga na tona evitweni ra Yesu wa Nazareta, Moya wa kwetsima Yesu, va na tiphuphu hi matlhelo hinkwawo evuton'wini bya vona. In the mighty name of Jesus, ami khensa Yesu, hi khensa ku tsundzuxiwa leswaku hi lava tiphuphu, leswaku hi yima hi tiya, leswaku loko u ba xiphukuphuku hi yima hi tiya, leswaku loko moya wu ta wu nga hi fambi na hina, moya wu loko wu ta wu kuma hi yima hi tiya. Va tiyise Yehovha na va khongelela hi vito ra Yesu wa Nazareta, tiyisa tiphuphu evuton'wini bya hina evitweni ra matimba ra Yesu. Ami khensa Xikwembu, hi tiyiseni ku ya mahlweni, hi khensa bya n'wina, hi khensa ku vulavula ka n'wina hi ri inkomu ni bayiti, hi khensa tintswalo evitweni ra Yesu la hanyaka, hinkwenu hanyini. Amen. Moya wanga Motima riboka wena tsohle di etswa ke wena. Motima riboka wena tsohle di etswa ke wena.